שיעור איז היינט א דף י"ח, אונז האלט מיט די גמרא, אז די גמרא האט געזאגט אז אז די גמרא האט געזאגט אז אמר רבא, לאמיר שנעל איבערגיין די גמרא, אמר רבא דבר תורה, עובד כוכבים יורש את אביו, אז א גוי ירש'נט זיין טאטע, שנאמר שטייט אין פסוק וחישב עם קונהו, שטייט ביי עבד עברי וואס ווערט פארקויפט פאר א גוי, שטייט אין תורה וחישב עם קונהו, אז ער דארף זיך מאכן א חשבון מיט די, אויב ער וויל ארויסגיין פאר די צייט דארף מען מאכן א חשבון וויפיל ער האט שוין געארבעט און לויט דעם דארף מען, לויט דעם דארף ער, דארף מען זען וויפיל געלט ער דארף, ער דארף, ער דארף צוריק געבן פאר די גוי אויב ער וויל ארויסגיין, איז דרש'נט מען שטייט קונהו מיט דער וואס האט אים געקויפט ולא עם יורשי קונהו, נישט מיט די יורשים וואס האבן אים געקויפט, און דא זעט מען אז די תורה זאגט אז א עבד עברי וואס ווערט פארקויפט פאר א גוי איז גייט נישט אריבער צו די יורשים, מכלל זעט מען דאך אז אויב דו זאגסט א מיעוט אז דא ביי עבד עברי גייט נישט אריבער צו די יורשים איז דאך משמע אז דאית ליה יורשים אז א גוי האט בעצם יורשים, אויב די גוי האט נישט קיין יורשים דארף מען נישט האבן א ספעציעלע דין ביי עבד עברי וואס ווערט פארקויפט פאר א גוי אז ער גייט נישט אריבער צו זיינע יורשים, און ממילא פון דעם זעט מען וואס אז א עובד כוכבים איז יורש את אביו ירש'נט זיין טאטע. און נאך א דין, גר עובד את עובד כוכבים, אבער וואס טוט זיך א גר וואס ער האט זיך מגייר געווען, זיין טאטע איז דאך א גוי, איז אינו מדברי תורה, איז מדין תורה ירש'נט ער נישט, אלא מדברי סופרים, מן התורה ירש'נט נישט זיין טאטע, ווי מ'האט געשמועסט פון רש"י, רש"י זאגט אז גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, ער איז זיך שוין נישט מתייחס צו די פריערדיגע משפחה, צו די משפחה פון די טאטע די גוי, נאר וואס דען, חכמים האבן מתקן געווען, פארשטייט זיך מ'מוז רעדן אז. אזוי האט מען געזען פריער אין די סוגיות, בזמן וואס זיי וואוינען צווישן אונז און אונזערע דינים מאכן אויס, ווען נישט ווען נישט וואס איז רעלעווענט על כל פנים, איז די פשט איז חכמים האבן מתקן געווען בכהאי גוונא ירש'נט ער יא, ווי זעט מען אז ס'איז נאר א דין דרבנן ס'נישט קיין דין דתורה, ווייל מ'זעט אין די משנה דמאי, פרק ו' משנה י' דתנן, גר ועובד כוכבים שירשו את אביהם עובד כוכבים, צוויי ברידערס, איינער איז א גר און איינער איז געבליבן א גוי, און די טאטע די גוי איז געשטארבן, איז ביידע געקומען ירש'ענען. די נכסים פון די טאטע, די גר יכול לומר לעובד כוכבים, טול אתה דו נעם עובדת כוכבים די עבודה זרה ואני מעות און איך וועל נעמען אקעגן דעם געלט די עבודה זרה פון די טאטע, טול אתה דו נעם פון די ירושה די יין נסך ואני פירות איך וועל נעמען די פירות. אבער דאס אלץ קען ער נאר זאגן כל זמן ער האט נאכנישט געמאכט קיין זכי' אין די נכסים, אבער משבאו לרשות גר, טאמער אבער אז אז ס'איז שוין אנגעקומען צו רשות פון די גר, זיי האבן ביידע זוכה געווען צוזאמען די נכסים, יעצט ווילן זיי עס טיילן, אסור, קען ער זיך קען ער זיך נישט. קען ער נישט נעמען גארנישט אנשטאטס די יין נסך און אנשטאטס די עבודה זרה, ווייל דעמאלטס האט ער הנאה פון איסור הנאה. ואי סלקא דעתך מדאורייתא כי לא בעי לרשותו נמי, איז בעצם דא ירושה, איז אויב אזוי איז איז פארוואס זאגסטו אז אויב אז אז אויב מ'האט זיך נאכנישט צוטיילט פאר ס'איז נאך באו לרשות הגוי רשות הגר איז קען ער יא זיך גיין אויפטוישן מיטן ברודער, כי שקיל כי שקיל חלופי עובד כוכבים הוא דקא שקיל, ווען ער נעמט נעמט ער דאך בתמורה פון פון אנשטאטס די עבודה זרה וואס איז אסור בהנאה. און ממילא איז מ'זעט אין די משנה אבער אז נישט אזוי, מ'זעט אז כל זמן ס'איז נאך נישט אריינגעגאנגען די רשות פון די גר איז מותר צו גיין אויפטוישן, קען מען זען פון דעם אז בעצם איז נישט יורש מן התורה ס'איז נאר מדרבנן, ממילא איז איז און מ'דארף מסביר זיין און די חכמים האבן נישט מתקן געווען פאר אים ירושה נאר זאכן וואס זענען מותר בהנאה, האבן כאילו געזאגט אז די אסור בהנאה וועט נישט זיין קיין ירושה, הגם בעצם איז דא ירושה אפילו ביי איסור הנאה אונז האבן אויפגעוויזן פון די סוגיא. על כל פנים, און דאס האבן מיר מסביר געווען הגם ביי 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 בדרך כלל לגבי מכירה און הקדש איז איסור הנאה נישט ברשותו של אדם, אבער ירושה ארבעט אנדערש, ירושה איז א המשך, ממילא א המשך איז דא אפילו אויף זאכן וואס איז נישט transactional, וואס איז נישט קיין זאכן וואס מ'קען מאכן מכירה און הקדש, על כל פנים איז די גמרא מסביר פארוואס טאקע די טעם וואס חכמים האבן מתקן געווען אז ער ירש'נט די טאטע די גוי אפילו בעצם איז ער נישט יורש מן התורה ווייל בעצם גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, ווייל ס'איז א גזירה דעבוד רבנן שמא יחזור לאיסורו, חכמים האבן מורא געהאט אז אויב די גר העט זען אז וועגן זיין גירות האט ער פארלוירן די ירושה פון זיין טאטע די גוי, וועט ער זיך צוריקקערן לאיסורו מיינט צו זיין אמאליגע אמאליגע וועג, איז א לשון הפסוק א לשון הפסוק אין ירמי', על כל פנים וועט ער זיך צוריקקערן צו זיין אמאליגע וועג, און און ממילא האט מען מתקן געווען ירושה מדרבנן, תוס' פרעגט שוין אז איך מיין אפילו אפילו ער וועט ווערן צוריק א גוי, איז איז מען ווערט קען נישט ווערן אויס איד, ווי די גמרא זאגט אין יבמות מ"ז עמוד ב', ער וועט הייסן א ישראל מומר, וועט ער ווייטער נישט בעצם ירש'ן זיין טאטע, סאו וואס איז די סטראשע ער וועט זיין חוזר לאיסורו, זאגט תוס' אין הכי נמי, אבער די חשש איז ער וועט מיינען אז אויב ער אויב ער וועט חוזר זיין לאיסורו וועט ער קענען ירש'ן זיין טאטע, ממילא אונז וויל מען נישט אונז וויל מען דאס avoid ן האבן די רבנן מתקן געווען אז האט א דין ירושה, תניא נמי הכי אויך אזוי געלערנט אין די ברייתא, במה דברים אמורים כשירשו אף כשנשתתפו אסור, אויב זיי האבן געמאכט א שותפות צוזאמען דעמאלטס איז אסור ווייל דעמאלטס פשט איז ביידע זענען די בעלים און קומט אויס מיט דעם וואס ער נעמט נכסים אנשטאטס די נכסים פון עבודה זרה און יין נסך האט ער הנאה פון די איסור הנאה און דאס טאר מען נישט. על כל פנים זעט מען פון דעם אז פארוואס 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 טאקע כשירשו קענען זיי יא, פשט איז ווייל בעצם איז ער נישט יורש מן התורה נאר מדברי סופרים, ממילא האבן די חכמים נישט געמאכט די ירושה אויף די איסור הנאה ממילא מעג ער אויפטוישן מיט זיין ברודער כל זמן ס'איז נישט אנגעקומען צו לרשותו די נכסים. זאגט די גמרא נאך א הלכה, עובד כוכבים את הגר, גר את הגר, אז נאך א הלכה אין די ירושה פון גוים און גרים, אז. וואס טוט זיך א עובד כוכבים את הגר, וואס טייטש אז איינער האט זיך מגייר געווען, און און א גוי וואס האט זיך מגייר געווען, אנטשולדיגט א גוי וואס זיין טאטע האט זיך מגייר געווען און דער טאטע איז געשטארבן, איז בעצם גר שנתגייר קטן שנולד דמי, קומט אויס דער זון האט שוין נישט קיין קירבה צו די טאטע, און וגר את הגר, אדער ווען ביידע האבן זיך מגייר געווען צוזאמען, אבער למעשה האבן זיך נישט קיין שייכות, ווייל גר שנתגייר קטן שנולד דמי, איז אינו לא מדברי תורה ולא מדברי סופרים, ווייל ווייל ווי די מפרשים זענען מסביר, אז וויבאלד די חכמים האבן נישט געזען קיין שום צורך צו מתקן זיין ירושה מדרבנן, ווייל אפילו אויב ער וועט זיין ישיב לסורו, אפילו ער וועט זיין ישיב לסורו, עט ער נישט ירש'נען זיין טאטע די גר, איך מיין ס'האט גארנישט צו טון מיט דעם, איז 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 ממילא האט מען נישט געמאכט בכלל קיין תקנה מדרבנן, איז דתנן אונז האבן געלערנט, לוה מעות מן הגר שנתגיירו בניו עמו, א מענטש האט געבארגט געלט פון א גר וואס זיינע קינדער האבן זיך מגייר געווען צוזאמען מיט אים, איז לא יחזיר לבניו, זאל ער נישט צוריק געבן די הלוואה צו די קינדער פון די גר, ווייל זיי זענען נישט זיינע יורשים, ווייל זיי האבן נישט קיין שייכות, זיי זענען אלע גר שנתגייר קטן שנולד דמי. און מה דאך דאס, כל שכן ווען נאר די טאטע האט זיך מגייר געווען די קינד איז געבליבן א גוי, אפילו ווען ביידע האבן זיך מגייר געווען אבער למעשה זיין גירות מיט זיין גירות האט נישט קיין שייכות, ווייל די זאך וואס פארבינדט זיי וואס איז א זאך וואס האט נישט צוטון מיט יהדות, איז פאר יהדות, ממילא איז גר שנתגייר קטן שנולד דמי, אם החזיר און אויב ער האט צוריק געגעבן אין רוח חכמים נוחה הימנו. איז רש"י זאגט אין רוח חכמים נוחה הימנו, זאגט רש"י אין דעת חכמים נוחה עליהם במעשיו, כלומר אין מחזיקין לו טובה שלא הוצרך לכך, איז רש"י קלאר האט עפעס געבאדערט ווי ס'שטייט אין רשב"א, רש"י האט געבאדערט, נארמאל ווייסט מען אין רוח חכמים נוחה הימנו מיינט אז חז"ל זענען נישט צופרידן פון אים, נישט העפי וואס ער האט געטון, דא וואס גייט דיך אן, איך מיין צו זאגן איז עפעס א פראבלעם, איך מיין וואס איז די פראבלעם, נאר איך מיין פיין די נכסים פון א גר איז הפקר, א מענטש קען געבן מתנות, איך מיין בעצם טאקע דארף ער פאר קיינעם נישט באצאלן געבארגט פון א גר, וואס קען ער נישט געבן, זאגט דער רשב"א, מיט דעם האט רש"י מדקדק געווען, רש"י זאגט אז די עיקר נקודה איז, אין רוח חכמים נוחה הימנו מיינט, אין מחזיקין לו טובה, מען איז נישט מחזיק טובה ווייל ס'פעלט נישט אויס, ס'פעלט נישט אויס, נישט דא די תקנה, ס'פעלט נישט אויס, אזוי לערנט אפ רש"י. אנדערע מפרשים, און דער רשב"א ברענגט בשם יש מפרשים, וואס די יש מפרשים געפעלט עס נישט, ווייל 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 ביי מסכת שבועות זעט נישט אויס אזוי, ווייל מסכת ווייל דארטן זעט מען ווען מען נוצט די לשון אין רוח חכמים נוחה הימנו מיינט עס נארמאל אז חז"ל ווילן נישט דאס, חז"ל נישט ווי רש"י, טאקע רש"י ווייסט דאס, און רש"י וועגן דעם זאגט רש"י אז דא מיינט עס אנדערש פשט, אבער דאס דאס איז די נקודה וואס די יש מפרשים האט נישט געוואלט זאל לערנען, איז ר' יוסף ענגל מסביר. אז לולא פירש רש"י ותוספות איז איז דאס לכאורה פשט אין די יש מפרשים פון די רשב"א, איז די פשט איז קען זיין אז די טעם אז אז די אז די זיי האבן א אז אין רוח חכמים נוחה הימנו איז אז וויבאלד גר שנתגייר קטן שנולד דמי איז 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 מיט דעם וואס וואס דו ביסט מחזיר לבניו וואס זענען נאר קינדער ווייל וויבאלד ער איז געווען א גוי אמאל איז מיט דעם ווייזטו כאילו אז א בזיון אין קדושת ישראל, די מענטש איז געווארן א פיינט אין קדושת ישראל, פארוואס געסטו פאר זיינע קינדער וואס זיינע קינדער זענען בעצם גוים, אדער אפילו פאר די אנדערע גרים, ס'מיינט אז דו עקסעפטסט נישט אינגאנצן די גר שנתגייר קטן שנולד דמי, און ממילא ווייל ס'דא א בזיון אין קדושת ישראל ממילא איז טאקע נישט סתם אז מיר זענען נישט מחזיק טובה, נאר ס'איז נאך אסור אויך צו טון אזוי. על כל פנים איז זאגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא רוח חכמים נוחה הימנו אז חז"ל זענען יא צופרידן זענען יא מחזיק טובה ווען ער טוט אזוי, אויף דעם ענטפערט די גמרא, לא קשיא, כאן שהורתו והקדשתו שלא בקדושה, אז די משנה וואס האלט אז אין רוח חכמים נוחה הימנו רעדט מען ווען עס ווען ווען ער איז געבוירן געווארן, נישט נאר ווען ער געווען נישט נאר ווען זיין די מאמע איז געווען טראגעדיג, נאר אפילו ווען ער איז געבוירן געווארן איז ער געבוירן געווארן שלא בקדושה ווען די עלטערן זענען נאך געווען גוים, איז באופן זה טאקע דארף מען נישט צוריק געבן די הלוואה פאר די זון פון די גר, ווייל ער ירש'נט נישט זיין טאטע נישט מן התורה נישט מדרבנן. כאן, די ברייתא וואס זאגט אז וואס? אז רוח חכמים נוחה הימנו, רעדט מען שהורתו שלא בקדושה ולידתו בקדושה, אז בשעת זיי זענען געווען טראגעדיג זענען די עלטערן געווען גוים, אבער זיי האבן זיך מגייר געווען פאר ער איז געבוירן געווארן. איז באמת מן התורה דארף ער נאך אלץ צוקומען צו א גירות, ווייל למעשה איז ווען ער איז טראגעדיג געווארן איז ווען איז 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 ער געווען שלא בקדושה. איז איז און ממילא איז בעצם וואלט געדארפט זיין אז אין רוח חכמים נוחה הימנו, אבער וויבאלד וויבאלד זאגט רש"י אז וויבאלד ס'איז דא א חשש אז אויב מ'וועט נישט צוריק געבן די חוב פון די טאטע וועלן מענטשן מיינען אז אפילו א ישראל גמור דארף נישט די לוה צוריק געבן די פאר די יורשים די געלט וואס זענען געבארגט פון די טאטע, ווייל אין א געוויסע וועג קען מען זיך טועה זיין אז ער איז א געהעריגע איד, ווייל ווען ער איז געבוירן געווארן זענען די עלטערן שוין געווען אידן, ממילא מיט דעם איז חכמים מחזיק טובה א מענטש זאל עס יא צוריק געבן, רוח חכמים נוחה הימנו. אז דארטן ווי הורתו שלא בקדושה און לידתו בקדושה זאל מען יא צוריק געבן די געלט. זאגט די גמרא, רב חייא בר אבין אמר רבי יוחנן, אז די מקור אז עובד כוכבים יורש את אביו דבר תורה איז פון א צווייטע מקור, אונז האבן געהאט פריער א מקור פון וחשב את קונהו, און וחשב את קונהו, און אונז האבן פריער געהאט א מקור, יעצט ברענגט די גמרא א מקור בשם רבי יוחנן. נאו, א גאר וויכטיגע מקור, עובד כוכבים יורש אבות דבר תורה, מדכתיב שטייט אין פסוק, שטייט אין פסוק אין דברים כי ירושה לעשו נתתי את הר שעיר, אז איך האב געגעבן די ירושה את הר שעיר, איז פון דעם קען מען זען אז מען זאגט ירושה לגבי עשו אויף הר שעיר, קען מען זען אז א גוי ירש'נט זיין טאטע מן התורה. אויף דעם זאגט די גמרא אז קענסט נישט ברענגען קיין ראי' פון דעם, ודילמא ישראל מומר שאני, אפשר איז אנדערש א ישראל מומר, די גמרא טענה'ט אז עשו ווערט נישט גערעכנט ווי א גוי, וואס דעמאלטס קענסטו ברענגען א ראי' אז עובד כוכבים איז יורש אביו דבר תורה, ווייל עשו ווערט גערעכנט א איד, א איד וואס איז א מומר, און ממילא איז וועגן דעם האט ער איז דא ירושה, ירושה נתתי להר ירושה לעשו נתתי את הר שעיר, אז מ'קען נישט פון דעם ברענגען א ראיה אז א גוי ירש'נט די טאטע מן התורה. מער וועגן די נושא וועגן עשו איז איז ישראל מומר און בכלל פון ווי פונקטליך איז די אפיסה פון די ווערטער כי ירושה לעשו נתתי את הר שעיר וועלן מיר רעדן מער באריכות אין צווייטע חלק פון די שיעור. על כל פנים, זאגט די גמרא אלא מהכא, די ראיה איז פון דא, ווייל שטייט כי לבני לוט נתתי את ער ירושה, און פון דא קען מען זען אז וואס? אז די דין ירושה איז נוהג אויך ביי א גוי, ווייל א לוט איז דאך נישט איז דאך נישט איז דאך נישט א צאצאי פון אברהם אבינו, ס'איז נישט שייך צו זאגן אז ישראל מומר שאני, איז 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 ממילא פון לוט איז טאקע א ראיה, פון לוט איז טאקע א ראיה אז די דין ירושה איז אויך נוהג ביי א גוי. די גמרא מסביר רב חייא בר אבין מאי טעמא לא אמר כרבא, וואס האט רב חייא בר אבין וואס ער לערנט אפ א וואס אז די פסוק די דין ירושה פון א גוי לערנט ער אפ בשם די מימרא פון רבי יוחנן אז עובד כוכבים יורש אביו פון את כי ירושה לעשו נתתי את הר שעיר, פארוואס זאגט ער נישט ווי רבא אז מען לערנט ארויס פון וכישף עם קונהו, ענטפערט די גמרא מי כתיב וכישף עם קונהו ולא עם יורשי קונהו, שטייט עפעס אין פסוק ארויסגעשריבן ולא עם יורשי קונהו אז ער מאכט נאר א חשבון מיט די קונהו און נישט מיט די יורשים, וואס דעמאלטס קענסטו זאגן זעה איך פון דעם אז בעצם דא ירושה, שטייט נישט אזוי, אדרבה קען זיין טאקע וכישף עם קונהו, און פארוואס טאקע נאר עם קונהו, ווייל ס'איז טאקע נישטא קיין דין ירושה, נישט ווייל ס'שטייט ולא עם יורשי קונהו זעסטו אז בעצם דא ירושה, נאר דא נישט. שטייט נישט ולא עם יורשי קונהו, שטייט טאקע עם קונהו, ווייל א גוי טאקע נישט, איז בכלל נישט דא קיין ירושה, נישט אז דא שטייט אז איבעראל דא ירושה נאר דא נישט דא קיין ירושה. אזוי טענה'ט די גמרא. ורבא, רבא זאגט מאי טעמא לא אמר כרב חייא בר אבין, וואס האט רבא נישט געלערנט רב חייא בר אבין וואס ער לערנט אראפ די פון לבני לוט נתתי את ער ירושה, ענטפערט די גמרא משום כבודו דאברהם שאני, יתכן צו זאגן אז אפילו א גוי ירש'נט נישט די טאטע מן התורה, אבער די בני לוט האבן יא געירש'נט אברהם זייער טאטע אלס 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 כבודו פון אברהם אבינו. דאס וועט מען אויך אביסל מער מסביר זיין שפעטער, ווען מיר מסביר זיין די די עצם מימרא פון עובד כוכבים יורש אביו דבר תורה פון ירושה לעשו נתתי את הר שעיר, אביסל מער פארשטיין וואס מיינט דאס משום כבודו דאברהם שאני. טאמער למעשה זאגסטו א גוי איז נישט יורש הייסט כבודו דאברהם, מילא ביי עשו זאגסטו ישראל מומר, וואס מיינט די ווערטער אז אז וואס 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 איז די וואס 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 מיינט די הסבר אז כבודו דאברהם שאני? אין מקנה אין ספר המקנה די הפלאה איז מבאר אז ס'איז דא א נפקא מינה צווישן די צוויי אלפיסות, אונז האבן שוין דאס דערמאנט און געקלערט אז בנוגע די דין אז א עובד כוכבים איז א עובד כוכבים איז יורש את אביו מן התורה איז מצד אחד נישט דא וואס צו רעדן אז די לשון לשון הגמרא איז עובד כוכבים יורש את אביו, און אפשר איז טאקע לדיוקא, עס קען זיין אז אז פארוואס שטייט נישט עובד כוכבים איז דא ירושה שטייט יורש את אביו, איז אפשר וואלט געווען א מקום צו זאגן אז די דין פון ירושה איז טאקע נאר ביי א זון, אזוי ווי אונז האבן נעכטן געשמועסט, דאס וואלט פארענטפערט די שאלה אויף די מנחת חינוך, וואס די מנחת חינוך לערנט אז די דין אז אז ישראל איז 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 די בן יורש. ביי עבד עברי איז נישט מחמת דיני ירושה נאר ס'איז א ספעציעלע עקסטערע דין פון א בן וואס עומד במקום, וואס אויף דעם האט די אחרונים געפרעגט אז לכאורה פון די גמרא זעט עס נישט אזוי, ווייל אויב נישט ווי איז די ראיה אז ביי די ירושה ביי א גוי האסטו א ראיה אז ס'איז דא די נקודה פון א בן אז א בן איז במקום א אב, איז נעכטן האבן מיר גערעדט אז דאס נעמט זיך אויך פון די פרשה פון ירושה, אבער אונז האבן גערעדט א צייט אז ס'קען זיין אין הכי נמי א גוי טאקע ירש'נט נישט די טאטע, ירש'נט נישט מן התורה די טאטע, א גוי ירש'נט נישט, א גוי האט נישט קיין דיני ירושה, נאר די ירושה פון בן, נאר די ירושה פון בן, דאס איז א גוי. דעם זאגט די מקנה, די הפלאה זאגט טאקע אין הכי נמי, אז בן בנו טאקע ער וועט נישט זיין יורש, ווייל ער האט נישט קיין דיני ירושה, ס'איז נאר די ספעציעלע דין אז א בן איז עומד במקום האב. אזוי זאגט די מקנה. די מקנה זאגט אז לכאורה קען זיין אז ס'איז תלוי טאקע מיט די צוויי מהלכים. טאמער מ'לערנט עס אפ טאקע פון וכישף עם קונהו, אין הכי נמי, איז האב איך נאר א ראיה אויף בן, און בן בנו טאקע נישט זיין קיין דין ירושה, מה שאין כן טאמער מען לערנט עס אפ פון די פסוק פון ירושה לעשו נתתי את הר שעיר, וואס דעמאלס איז עשו האט פאר'ירש'נט זיינע קינדער, די זעלבע זאך פאר לוט און זיינע קינדער, דעמאלס איז טאקע דא א ראיה אז ס'איז בכלל דא דין ירושה, ס'איז נישט דווקא דווקא ביי בנו. זאגט ער דאס קען זיין די נפקא מינה, זאגט די זאגט די הפלאה איז אויף צו די קשיא וואס אונז האבן פון אונזער סוגיא, אויף אונזער סוגיא איז נישט קיין ראיה נאר ביי א זון, זאגט ער אין הכי נמי, דאס איז טאקע זיין תלוי אין די צוויי וועגן פון די גמרא, אזוי ווי אונז האבן דערמאנט אז די ראשונים למעשה זאגן קלאר אז די דין ירושה איז נישט דווקא ביי א זון, די רמב ם זאגט עס בפירוש אין פרק ו' אין הלכות נחלות הלכה ט', א גוי יורש את אביו מן התורה, אבל שאר יורשיהן מניחין אותו לפי מנהגם, אנטשולדיגט, די רמב ם זאגט קלאר ווי די צד אז טאקע נאר די אביו, די רמב ם זאגט א גוי יורש את אביו מן התורה אבל שאר יורשיהן מניחין אותו לפי מנהגם, און מה שאין כן די רש י אין יבמות דף ס"ב עמוד א', דער משכיל בן נכריסון זאגט רש י קלאר אז די בת אז אפילו ביי די טאכטער איז אויך דא די דין ירושה ביי גוים איז אויך דא דין ירושה ביי גוים. על כל פנים, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די הייליגע גמרא, וואס? רעדט זיך עס מן התורה, יא. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, יש יש בעבד עברי, יש בעבד עברי, די אמת איז אזוי, די אמת איז אז די משא ומתן פון די גמרא וועגן עשיו, די גמרא האט געוואלט אפלערנען פון עשיו, די גמרא דילמא ישראל מומין שאני. איז דער יעבץ מסביר וואס די שקלא וטריא איז געווען אין די גמרא, דער יעבץ מסביר איז באקאנט ס'דא א גרויסע נידון אין די ראשונים און בידוע די משנה למלך אין זיין ספר פרשת דרכים האט ער באקאנט אריכות וועגן דעם, צו די אבות קודם מתן תורה, צו ישראל קודם מתן תורה האבן געהאט א דין ווי בן נח, צו האבן געהאט א דין ווי ישראל, איז אויף דעם זאגט ער דאס איז בעצם די שקלא וטריא אין די גמרא, די גמרא האט געהאלטן די הוה אמינא אז זיי האבן געהאט א דין ווי בן נח, ממילא זאגט מען אז מ'זעט אז ס'דא ירושה ביי בן נח, ירושה ביי א גוי פון עשיו. דעם זאגט די גמרא ניין, אז די די אבות קודם מתן תורה האבן געהאט א דין ווי ישראל, און ממילא איז עשיו טאקע געווען האט געהאט א דין ווי ישראל, און ווייל ער איז דאך א זון פון יצחק, און ער איז דאך ער איז דאך א זון פון יצחק, און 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 נאר וואס דען ער איז געווען א ישראל מומר, ממילא איז נישטא קיין ראיה פון דעם אז עובד כוכבים יורש. און די אמת איז אז די רמבן טאקע אין ויקרא אין קאפיטל כד פסוק י, וואס ער ברענגט אראפ די דעת דעת הצרפתים, דעת הצרפתים וואס זיי זאגן אז די אבות האבן געהאט א דין בן נח קודם מתן תורה, און די רמבן דינגט זיך אויף דעם, די רמבן זאגט אז עס איז א ראיה פון אונזער סוגיא, אין אונזער סוגיא זעט מען קלאר אז זיי האבן געהאט א דין ווי ישראל, זאגט די גמרא, ווי די גמרא זאגט טאקע לויט די לויט די יעבץ דאס איז די גופא געווען די שקלא וטריא אין די גמרא, אז די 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 הוה אמינא האט מען געלערנט טאקע ווי די צרפתים, אבער די מסקנת הגמרא איז זיי האבן געהאט א דין ווי א ישראל גמור, און די לשון רמבן איז פון ווען? משעה שאברהם נכנס לברית זרעו נחשבים כישראל, ממילא וועגן דעם איז עשיו נידון כישראל גמור. שפעטער וועלן מיר אריינגיין אין דעם. איז דאס אלע זאכן מיר רעדן אם ירצה השם אין די המשך הסוגיא, אם ירצה השם די צווייטע חלק פון די שיעור, ס'איז מער ממש, ס'איז מער ממש יסודות'דיגע זאכן וואס האט נישט דווקא מיט די סוגיא, אבער פון די סוגיא ווערט נתבאר. זאגט די גמרא, תנו רבנן, יש בעברי שאין בעבריה ויש בעבריה שאין בעברי. ס'איז דא דינים וואס זענען נוהג ביי עבד עברי וואס איז נישט נוהג ביי אמה עבריה, ס'איז דא דינים וואס זענען נוהג ביי אמה עבריה וואס איז נישט נוהג ביי עבד עברי. איז די ברייתא מסביר. די ברייתא אזוי, יש בעברי שהוא יוצא בשנים, וביובל, ובמיתת האדון, מה שאין כן בעבריה. ס'איז דא א הלכה וואס איז נוהג ביי עבד עברי וואס איז נישט נוהג ביי אמה עבריה, אז א עבד עברי גייט ארויס בשנים, ס'איז שש שנים יעבוד, נאכדעם גייט ער ארויס, און אויך אויב ס'איז פגע יובל אפילו פאר די שש שנים, איז יובל אויך א יציאה. אזוי אויך אויב די אדון איז געשטארבן בתוך די שש שנים, איז די מיתת האדון איז דאך א יציאה. פארשטייט זיך אז מ'דארף אויסרעדן אז מ'רעדט דא באופן, ווי די ראשונים רעדן אויס, אז מ'רעדט דא באופן וואס האט נישט קיין זין, אבער אויב האט זין האט מען דאך פריער געלערנט אז א זון ירשנ'ט יא עבד עברי, ביי נרצע נישט, אבער ביי עבד עברי ירשנ'ט יא די זון. מה שאין כן בעבריה, ביי עבריה גייט נישט ארויס לחירות ביי די אלע אופנים, זי גייט נישט, זי גייט נישט ארויס בשש, זי גייט נישט ארויס ביובל, זי גייט נישט ארויס במיתת האדון. ויש בעבריה, ס'איז דא אבער הלכות פון עבריה וואס איז נישט נוהג בעבד עברי, אז וואס? עבריה יוצאת בסימנים, אז ווען עבריה ברענגט סימני נערות גייט זי ארויס בסימנים, וואס דאס איז נישט דא ביי עבד עברי, ווייל די אמת איז ס'איז פשוט נישט אויסגעשטעלט במציאות, ווייל א עבד עברי קען נישט די טאטע פארקויפן, איז על כל פנים וואס איז נישט דא קיין דין ער גייט ארויס מיט סימני נערות, ואינה נמכרת ונשנית, און טאמער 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 די טאטע האט איר פארקויפט איין מאל און זי איז געווארן באפרייט קען ער נישט גיין נאכאמאל פארקויפן, און מפדין אותה בעל כרחו, און מען האט א יכולת זי אויסצולייזן בעל כרחך פון די אדון, מה שאין כן בעבד עברי וואס איז נישט דא די אלע דינים. אויף דעם זאגט די גמרא, פארשטייט זיך די גמרא שטעלט זיך גלייך אפ אז לכאורה איז זייער שווער צו פארשטיין די עצם ברייתא, פארוואס? אמר מר אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, יש בעברי שאין בעבריה, דהיינו, אז וואס? אז די עבד עברי גייט ארויס לחירות נאך זעקס יאר, אדער בשנת היובל, אדער במיתת האדון, מה שאין כן אמה עבריה ווערט נישט באפרייט אין די אופנים, פרעגט די גמרא ורמינהי, פרעגט די גמרא א סתירה. פון די משנה פריער דף י"ד עמוד ב', דארט איז געשטאנען אז די משנה האט געזאגט קלאר אז וואס? אז די עבד עברי גייט ארויס לחירות און די אלע אופנים וואס האבן יעצט געלערנט, און אויף דעם זאגט די משנה יתירה עליו אמה עבריה, אמה עבריה איז מער אז חוץ פון די אופנים וואס א עבד עברי גייט ארויס, האט זי נאך אופנים אשר קונה עצמו בסימנים. על כל פנים איז דאך ממש א סתירה אין די ברייתא שטייט אז א אמה עבריה גייט נישט ארויס לחירות בשנים יובל מיתת האדון, און דא שטייט אין די משנה שטייט נישט אזוי, אין משנה שטייט אז די אמה עבריה האט נאך א יציאה נוספת וואס א וואס א עבד עברי האט נישט. זאגט די גמרא אמר רב ששת אז ס'איז נישט קיין סתירה, נאר וואס דען די ברייתא רעדט מען כגון שיעדה, די ברייתא רעדט מען ווען די אדון האט מייעד געווען, ווען די אדון האט מקדש געווען די אמה, די אדון האט דאך א רעכט צו גיין מקדש זיין די אמה אפילו בניגוד לרצונה לרצון אביה, דאס איז די דין פון די תורה, די תורה זאגט די פרשה פון יעוד, ממילא נאכדעם ווערט די נידונת ווי כאשתו, ממילא וועגן דעם גייט זי שוין נישט ארויס בשנים וביובל, זי גייט נאר ארויס מיט א גט. מה שאין כן די משנה רעדט מען באופן וואס די אדון האט נישט מייעד געווען די אמה, איז דעמאלס טאקע אוודאי גייט זי ארויס אין אלע אופנים וואס א עבד גייט ארויס, און מען קומט אויס דאס איז פשט אז ווען מען זאגט אז וואס אז ס'איז יש בעברי שאין בעבריה מיינט באין בעבריה נאך וואס די אדון האט איר מייעד געווען, איז ממילא נאך וואס ער מייעד, כ'הער אלע שיינע קשיות וואס מיינסטו, קודם זען וואס די גמרא, קודם זען וואס די גמרא זאגט. קודם זען וואס די גמרא זאגט, נאכדעם פרעגן קשיות. איז על כל פנים, דא זאגט די גמרא אז די וואס שטייט אין די ברייתא אז א אמה עבריה גייט נישט ארויס מיט די אלע יציאות פון א עבד עברי, רעדט מען באופן וואס מ'האט געמאכט יעוד, אוודאי האט מען נישט געמאכט קיין יעוד, אז אוודאי האט זי די יציאות פון עבד עברי, זי האט דאך אפילו בנוסף לזה סימנים. נאר וואס דען, דא רעדט מען אז ער האט איר מייעד געווען, ממילא דעמאלטס איז זי נידונת כאשתו, און דעמאלטס גייט זי נישט ארויס בשנים וביובל, זי גייט נאר ארויס מיט א גט. גייט נאר ארויס מיט א גט, און דאס איז די כוונה פון די ברייתא, אז א עבד עברי איז יוצא בשנים וביובל מיתת האדון, און און מה שאין כן אמה עבריה נישט. אויף דעם זאגט די גמרא, אז זעט די גמרא, יא, איז איז דאס איז אזוי, לאמיר גוט פארשטיין, איך מיין וואס איז די נקודה? די נקודה פון די ברייתא בעיקר ארויסצוברענגען, ווי תוס' רי"ד איז מסביר, בעיקר וויל די ברייתא עס ארויסברענגען, ביי עבד עברי איז נישטא קיין וועג ווי די אדון קען שטערן די יציאות, נישטא קיין וועג. מה שאין כן ביי אמה עבריה איז דא א וועג ווי די אדון קען שטערן די יציאות, וויאזוי? דורך איז ער מייעד, יא דאס איז מייעד, אוודאי אויב ער איז נישט מייעד אוודאי זאגט די משנה האט ער די דרכי יציאות, אבער ביי עבד עברי איז דא א געוויסע נקודה וואס איז איבער אמה עבריה אז ס'איז נישטא קיין אופן ווי ער קען שטערן די יציאות וואס די תורה זאגט, מה שאין כן ביי אמה עבריה איז דא א אופן ווי ער קען שטערן די יציאות וואס די תורה זאגט, אויף דעם זאגט די גמרא אז אויב די ברייתא רעדט בכהאי גוונא אז די אדון האט מייעד געווען פשיטא איז דאך א פשוטע זאך אז ער גייט נישט ארויס בשנים וביובל, ס'איז דאך אשתו לכל דבר, און גיטא בעי, מ'דארף דאך האבן א גט ארויסצוגיין מרשותה, פארוואס דארף די ברייתא בכלל לאזן הערן? ממש די ברייתא פרעגט משה'ס קשיא, ענטפערט די גמרא, מהו דתימא לא לבטל לה הלכתא מיניה, איך וואלט געקענט מיינען אז למעשה וויבאלד וויבאלד מתחילה האט די אדון פארקויפט האט די טאטע פארקויפט פאר די אדון בתורת אמה עבריה איז אפילו נאך די יעוד זאל נישט ווערן בטל די דרכי היציאות, אזוי זאגט די גמרא, א מורא'דיגע חידוש, קא משמע לן אז נישט. זאגט די גמרא בעצם. שוין צוריקקומען, מ'דארף צוריקקומען, שוין צוריקקומען, על כל פנים, ביי די נקודת הדברים איז פרעגט זייער גוט, ביי די נקודה, נקודת הדברים איז אז די גמרא פרעגט די קשיא פשיטא, און די גמרא ענטפערט, מהו דתימא ניין, לא לבטל הלכתא מיניה קא משמע לן, פארשטייט זיך אין די גמרא אליינס איז עיקר חסר מן הספר וואס די משא ומתן דא אין די גמרא איז, קודם, קודם דארף מען מסביר זיין אז די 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 ערשטע נקודה טאקע וואס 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 הערשי פרעגט אז. אז רש"י מסביר אז באופן זה גייט זי באופן זה עס איז געווען יעוד גייט זי נישט ארויס מיט די אלע דרכי יציאות נאר מיט א גט. פרעגט תוס' רי"ד זי גייט נאך אלץ ארויס במיתת האדון ווייל יעצט איז טאקע די מאן באופן זה אבער זי גייט נאך אלץ ארויס במיתת האדון. און דער רש"ש פרעגט אויך די שאלה איז ענטפערט תוס' רי"ד אז מען רעדט דא באופן וואס האט איר מייעד געווען לבנו, די הלכה איז אז מען קען מייעד זיין לבנו, איז בכהאי גוונא גייט זי דאך נישט ארויס במיתת האדון ווייל זי האט חתונה געהאט צו די זון. אדער זאגט ער מ'רעדט ער איז געשטארבן אן קיין קינדער, דעמאלטס איז זי זקוקה ליבום, ממילא קומט אויס אז לאחר מיתת האדון גייט זי נאכנישט ארויס פון זיין רשות. דא איז מוכרח אביסל אז ער פארשטייט אז די דין פון יבום איז אז זי ווערט פאררעכנט אז ס'איז נאך כאילו ברשות הבעל. עס איז נישט קיין דוחק איינצוזעצן אז מ'דארף דא צוקומען צו יבום, אבער מ'דארף סייווי איינזעצן אז מ'רעדט דא אויף וואס אז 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 ער נישט איבערלאזט קיין זינען, ווייל אויב ער האט איבערלאזט זינען איז נישט אמת די דין אז א עבד עברי גייט ארויס במיתת האדון, ווייל א עבד עברי איז יורש את בנו, דאס דארף מען צולייגן. צו די לויט די מהלך פון תוס' רי"ד. על כל פנים, ער זאגט עס נישט, איך לייג עס נאר צו. על כל פנים, איז די גמרא געזאגט אז פשיטא אז גיטא בעי, און גמרא מהו דתימא לא לבטל הלכתא מיניה קא משמע לן. דהיינו, זאל גיין עפעס א הוה אמינא, אז זאל נאך אלץ בלייבן די דיני יציאות אפילו נאך יעוד אויכעט. איז לכאורה זייער שווער צו פארשטיין. כ'מיין, וואס די הוה אמינא איז ארויסגעגאנגען אן א גט, אזוי איז לכאורה די פשטות. די פשטות אין די הוה אמינא פון די גמרא איז, אז. אז אז זיין א זי זאל קענען ארויסגיין מיט די דרכי יציאות אפילו אן א גט, אזוי איז די פשטות הוה אמינא פון די גמרא. און זעהסט זיי קא משמע לן נישט, און לכאורה די גמרא אליינס האט זיך פריער געפרעגט די קשיא, און כאילו וואס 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 טאקע וואס טאקע פשט אין די גמרא, זייער שווער צו פארשטיין, נאכדעם וואס ס'איז חל געווען א חלות אישות מכח די יעוד, איז דאך געווארן אשתו לכל דבר, איז די יציאות וואס איז געווען ביז יעצט איז א יציאות פון שפחות, וויאזוי וועט עס העלפן די יציאות פאר יציאות פון אישות? די ריטב"א שטעלט זיך אויף דעם, די ריטב"א זאגט אז די הוה אמינא איז געווען אז היות די כניסה איז נישט געווען דורך קידושין מדעתו מדעתה אדער מדעת אביה, ווייל ער קען דאך עס טון אפילו בעל כרחו אויכעט, איז דא דא א אופן מחודש פון יעוד, א נייע מין דרך ווי צו קונה זיין קידושין פון יעוד, וואס אפילו בעל כרחך, ס'איז בעל כרחך אפילו פון די טאטע אויכעט, איז נישט דומה צו קידושין בעלמא, וואס דארף האבן א גט, עס זאל גיין א הוה אמינא אז אזוי ווי אמה עבריה וואס איז יוצאת בשש וביובל, אזוי זאגט די ריטב"א. אין אנדערע ווערטער, די ריטב"א זאגט אזוי, אז ס'איז חלוק ביסודו די ענין אישות וואס איז חל דורך די יעוד פון די אישות פון קידושין, אזוי איז די הוה אמינא, ס'קען זיין א מסקנא אויכעט, נאר די גמרא זאגט קא משמע לן, איין מינוט, ס'קען זיין סכנה אויכעט, נאר די גמרא זאגט קא משמע לן נאך אלץ האט זי נישט די דרכי יציאה, אבער אזוי שטייט קלאר אין די ריטב"א על כל פנים די הוה אמינא אז קידושי יעוד, קידושי יעוד איז וויבאלד ס'איז א אנדערע גאנצע מין אופן וואס ס'ווערט די קידושין, איז עס חלוק לגמרי פון געהעריגע קידושי אישות. די אמת איז, די אחרונים זענען מדייק, אזוי שטייט אין רמב"ם. דא א פעימאס רמב"ם, די רמב"ם הלכות מלכים, אין פרק ד' הלכה ד', נאך אסאך רעדן פון די רמב"ם אין די מבוא, אבער איך אבער איך גיי יעצט נישט מאריך זיין מיט דעם, איך גיי נאר זאגן וואס די רמב"ם זאגט, וכן הלוקח מכל גבול ישראל, די רמב"ם גייט ארויף אויף א מלך, ער גייט ארויף אויף א מלך, זאגט ער אזוי, דער מלך, דער קעניג, איז לוקח מכל גבול ישראל, ער קען נעמען פון איבעראל, קען ער נעמען נשים ופלגשים, ער קען נעמען פרויען און נעמען פלגשים. נשים, וואס מיינט נשים? בכתובה וקידושין, ופלגשים מיינט בלא כתובה ולא קידושין, אלא ביחוד בלבד, קונה אותה, איז זי קונה סתם מיט יחוד, ומותרת לו, אבל ההדיוט אסור בפילגש, אלא באמה עבריה בלבד אחר יעוד. מפרשים וואונדערן זיך, כ'פארשטיי נישט, די גמרא עמוד ב' איז דן, יעוד, אירוסין עושה, נישואין עושה. דער רמב"ם מאכט דא עפעס אזאוס אז ניין אז אירוסין אז דער רמב"ם זאגט אז אמה עבריה נאך יעוד איז ענדליך צו א פילגש א מין פילגש וואס א הדיוט איז מותר איז זעט מען קלאר אין רמב"ם אז דער רמב"ם האלט אז די אישות אפילו למסקנא האלט אזוי דער רמב"ם אז די אישות פון יעוד איז נישט די זעלבע אישות פון א געהעריגע אישות ווי דער ריטב"א ברענגט טאקע אז דאס גופא איז געווען די הוה אמינא פון די גמרא אז מען קען אפילו ארויסגיין אן א גט. למעשה זאגט די גמרא קא משמע לן מ'קען נישט ארויסגיין אן א גט, ס'איז פארט אישות, אבער אין די רמב"ם זעט מען אפילו למסקנא האט א אנדערע שם אישות, די אחרונים שטעלן זיך זייער שטארק אויף דעם, און רבי אהרן, רבי אהרן, ס'איז באקאנט פון רבי אהרן קאטלער א מהלך, איך מיין ס'איז א גרויסע דוחק די מהלך, און לפי עניות דעתי איז וואס שטייט דא איז דברים פשוטים מאוד, דברים פשוטים מאוד, נאר די יסוד הדברים איז אז די פשט אזוי, אז אז וויבאלד די חלות יעוד איז מחמת די שם אמה עבריה, ווייל מ'מאכט דאך נישט קיין קידושין מיט די טאטע, יא? ס'איז אפילו בעל כרחך פון די טאטע. איז ממילא איז די פשט וואס שטייט אין די פרשה פון יעוד איז, איז קודם זאגן די ווערטער, יעדער נאכדעם יעדער קען זיך אליינס פאנטאזירן די הסברים, באט וואס שטייט דא איז אז פונקט ווי ס'איז דא א אמה לשפחות איז דא א אמה לאישות. דאס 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 שטייט אין די פרשה פון יעוד. פרשה פון יעוד שטייט אז פונקט ווי ס'איז דא א אמה לשפחות איז דא א אמה לאישות. מילא וואלט געווען א הוה אמינא אז אפילו נאך די יעוד פון די אדון אפילו לבנו משל לתוס' רי"ד, וואס איז געווען א הוה אמינא? קוקטס טראכטס אריין, די הוה אמינא איז געווען אפילו נאך די יעוד פון לבנו, אזוי לויט תוס' רי"ד רעדט אין די גמרא אז איך בכהאי גוונא, איז געווען א הוה אמינא אז וואס? אז זאל ארויסגיין במיתת האדון, רבונו של עולם ס'איז ממש א פלא, די שיטה שרייט, מהיכי תיתי זאל ארויסגיין במיתת האדון ווען ס'איז מיועד לבנו, מה שייכות די מיתת האדון? נאר די פשט איז וויבאלד די גאנצע יעוד לבנו איז מכח די קנין שפחות וואס איז קנויה לאדון, די גאנצע קומה פון די אישות איז אויף די יסוד פון תורת אמה, א תורת אמה איז קנויה פאר מכירה, ס'איז קנויה אויך פאר אישות אויך, ס'איז קנויה פאר אישות אויך, און ממילא וואלט געווען א הוה אמינא אז נאכדעם וואס ס'איז מיועד לבנו, אויב מ'וועט קענען מפקיע זיין די תורת אדון, עט זיין פוקע די תורת אישות אויך, אפילו די אישות פון בנו. אין מנחת חינוך שטייט אז אפילו נאכדעם וואס ס'איז אשתו ביי יעוד איז נישט פוקע די שם אמה, ער וויל דן זיין אז למשל די מעשה ידיה עט זיין שייך צו די אדון מדין אמה, וואס הייסט אזוי? הגם מעשה ידיה פון א פרוי איז אויך שייך צו די מאן, אבער דאס איז נאר נאך די נאך די נישואין, נאך די אירוסין, די גמרא בלייבט מסקנא אז יעוד מאכט נאר אירוסין, איז בעצם וואלט נישט געדארפט זיין אז די מעשה ידיה פון די פרוי זאל זיין פאר בעצם וואלט נישט געדארפט זיין אז די מעשה ידיה. די מעשה ידיה פון די פון די פון די פון די פון די מיידל אלס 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 מערידזש וואלט געדארפט דארפן ווארטן נאך די נישואין. אויף דעם זאגט ער אבער אז ניין, אז יתכן אז יתכן אז אפילו נאכדעם וואס זי איז מקודשת, מ'רעדט נישט ווען זי איז נשואה, נשואה דעמאלטס טוישט זיך די גאנצע זאך, דעמאלטס גייט זי גאנץ ארויס פון די רשות, דעמאלטס גייט זי גאנץ אריין אין זיין רשות, דאס וועט מען זען שפעטער אין די גמרא, איך רעד יעצט ווען ס'איז נאר דא קידושין, זאגט די זאגט די מנחת חינוך, אקעי, אבער ער קען נאך אלץ, זי קען נאך אלץ, ער קען נאך נעמען די מעשה ידיים, ווייל זי איז נאך געבליבן זיין אמה, ס'טייטש אפילו נאך די די אישות איז דא אמה, אזוי זעט מען דא גמרא, ממילא זאגט מען הוה אמינא אז ער דארף אפילו ארויסגיין אן קיין אן קיין גט, קא משמע לן ס'גייט נישט ארויס אן קיין גט, דאס איז יסוד הדברים. ביסל מער צו דעם איז, ווי כ'האב שוין אמאל מסביר געווען, אז דאס איז די גאנצע זאך וואס ווערט כסדר אין סוגיות הש"ס, שוין געבן צייט א מינוט נאך נאר אויספירן, מ'זעט כסדר אין סוגיות הש"ס א גאנצן צייט, אז די גמרא שטעלט צו די מכירה פון אמה צו די צו צו קידושין, די גמרא מאכט חילוקים, אבער ביסודן של הדברים האט מען מסביר געווען אין די אמאליגע וועלט, די עיקר וואס מ'האט געקויפט א שפחה האט מען נישט געקויפט פאר עבדות, מ'האט געקויפט אביסל פאר עבדות, לא תצא כצאת עבדים, זאגט דער טור אז זי באלאנגט נישט צו גיין ווי די מענער כצאת עבדים צו גיין עכט ארבעטן, נאר האוז האוז ווייף ווי מ'זאגט אזוי ווי. די עיקר מ'האט געקויפט איז לאישות. געקויפט לאישות. שטייט די תורה מאכט עס מער אין א איידעלע אופן, אבער דאס איז די נקודה, דאס איז בעצם מזכות האדון, אז ווען ער קויפט א אמה קויפט ער אויך א אמה פאר אישות. יא, יעצט, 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 די תורה זאגט אבער א מורא'דיגע זאך, די תורה זאגט, שארה כסותה ונשא לא יגרע, די תורה זאגט אז נאכדעם וואס דו גייסט איר טאקע מאכן נישואין, נאכדעם וואס אנגעהויבן מיט די יעוד, וואס דאס איז געווען די זכות איר צו נעמען, וועט עס ווערן כאשתו לכל דבר, און און דו וועסט נישט קענען זאגן ניין אז דאס איז נאר א א אמה'דיגע א אמה'דיגע אישות, יא, טאקע די יסוד ווי דו קענסט איר נעמען איז דורך תורת אמה, אבער תורה זאגט נאכדעם וואס זי גייט טאקע אריינגיין אינגאנצן ברשותך, זאגט די תורה, וויל איך זאלסט אנקוקן איר געהעריג ווי א געהעריגע פרוי, דאס איז די חידוש פון די תורה, יא, אנדערש ווי אין די גאנצע וועלט דעמאלטס, יא, אבער על כל פנים די יסוד הדברים, יסוד הדברים. זעט מען כסדר, פשוט דאס איז די היסטאריע פון די וועלט, און דאס איז דאס איז אויך, מען זעט עס אזוי אין הלכה, שוין געבן, לאמיך צוענדיגן א רגע, און ממילא, און אזוי זעט מען זעט מען אפילו להלכה, דער רמב"ם קוקט עס אן אפילו נאך די קידושין אזוי, ווי א פילגש, א פילגש וואס איז מותר, יא, איז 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 מיט די מיט די רמב"ם, איך וויל נישט אריינגיין קיין קאנטראווערשל זאכן, פנחס פנחס זאל נישט דא עדיטן די שטיקל און מאכן א עקסטערע זאך אויף דעם, איך וויל נאר ארויסברענגען אז איינע פון די וועגן וויאזוי צו וואס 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 וואס. ס'איז דא א גרויסע פראבלעם נאך צו אין א היינטיגע וועלט, ס'איז זייער א שווערע זאך, און דער וואס האט נישט די זאך איז פשוט ווייל ס'פעלט אים די קומה פון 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 די ערשטע קומה זאגט שמואל, א איד איז דא קומתי, די ערשטע שטאק איז קודם אז אוניווערסעל אז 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 די חלק פון בנוח שבו אז ער האט נישט די די ער האט נישט די רגישות צו צו א געוויסע זאך וואס איז. מ'זאגט עד היום הזה וויפיל טאקע זיי קומען חזל און האבן משחרר געווען מער די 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 פרוי פון די אונטן די לאפעס פון די פון די פון די בעל הזרוע פון די מענער, און און ווי זיי האבן ממשיך געווען די מגמה וואס חזון איש זאגט די תורה און די ריטב"א זאגט די תורה אונז האבן שוין געשמועסט, אבער עם כל זה און רבינו גרשון האט געטון נאך שטערקער, אבער עם כל זה סופו של דבר קען מען נישט לייקענען אז סופו של דבר האט מען נישט זיך געקענט ארויסזען אינגאנצן פון דעם, סופו של דבר נאר די מאן קען גט'ן די פרוי קען נישט גט'ן, ס'איז סופו של דבר א זאך וואס איז אנדזשאסטיס אין א וועלט וואס וואס אין א געוויסע א מענטש האט א געוויסע קאנטשעס, די מציאות איז מ'זעט אזויפיל פרויען בלייבן עגונות און זאכן, סאו ס'איז דא אזעלכע וואס האבן געוואלט מתקן זיין אז מ'זאל מאכן אז מ'זאל נעמען א פילגש, זאל זאל נישט זיין זאל נישט זיין בתורת אישות, זאל זיין בתורת פילגש, און בתורת פילגש קען מען קען מען ארויסגיין אן קיין גט, בעצם בעצם קען מען ארויסגיין אן קיין גט. יא, נישט אריינגיין אין דעם, על כל פנים, איך דערמאן עס נאר. איז, איז, כ'האב געזאגט איך וויל נישט אריינגיין אין דעם. איז, על כל פנים, דאס איז די נידון דא. איז, למעשה, די גאנצע הוה אמינא, די גאנצע זאך, סעקונדע נאר, איז אין שיטה שטייט אנדערש. שיטה שטייט איז אוודאי נישט געווען קיין הוה אמינא ער זאל ארויסגיין נאך יעוד אן קיין גט. נאר וואס דען, די גאנצע הוה אמינא איז אז די אדון זאל זיין מחויב צו געבן א גט ווען ס'קומט אן די דרכי יציאה. ווען ס'קומט אן שש און יובל זאל וויבאלד למעשה האט עס עקווייערט איר דורך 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 די דינים פון אמה עבריה עט זי ארויסגיין אבער אוודאי די אדון זיין מחויב צו געבן א גט ווייל אוודאי נישט דא קיין צד אפילו אן א גט זאל קענען ארויסגיין אוודאי ער פארשטייט אויכעט אז ס'קומט מכח די דיני אמה ווייל נישט דעם וואס זאל נאך אלץ זיין יציאות נאך די אישות אבער ער וויל נישט שטעלן ס'איז געווען א הוה אמינא אויף אזוי ווייט אפילו אן א גט ס'איז געווען א הוה אמינא אז ער דארף איר דעמאלטס ארויסטראגן מיט א גט וואס פרעגסטו? לפי מעשי ידיים זאל מער נישט זיין דא. וואס פרעגסטו? זיי נאכאמאל מסביר די חילוק ביי אמה קידושין און נישואין. נאך נישואין וועט נישט זיין קיין שום הוה אמינא. ניין, נאך נישואין איז נעשית כאשתו לכל דבר. אזוי ווי אזוי ווי ביי יבום, אזוי ווי ביי יבמה, נאך די ביאה פון יבמה איז נעשית כאשתו לכל דבר. תורה אנערקענט נישט אזא זאך אז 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 א פרוי זאל זיין חתונה געהאט צו א מענטש און זאל זיין נכנס בביתו און נישט ווערן געטריעטעד ווי ווי וואלט דעמאלטס אויך נישט געווען קיין הוה אמינא אויף די אויף די. ניין, אמינא רעדט מען נאך די יעוד, נאך די קידושין. אקעי? און נאך יעוד וואס האט מען געקענט טון? האט מען געקענט וואס האט מען געהאט מער נאך יעוד? האט מען געהאלטן אויף די נעקסטע סטעפ פאר די נישואין. אזוי ווי יעדע יעדע מיידל פון קידושין. מען מאכט נישט ממאס הראשונות. קיינער פון די ראשונים זאגן נישט אז מען רעדט נאר פון מעשי ידיים כאילו? וואס הייסט מען רעדט נאר פון מעשי ידיים? אז בשעת נאך קידושין אז שש זאל ארויס גיין אין מעשי ידיים זאל שוין נישט זיין איסור מן התורה. יא, די גמרא זאגט נישט אזוי, די גמרא זאגט אז יציאה, מען גייט דאך ארויס אינגאנצן, אזוי שטייט אז. אפשר כלפי די אמה שייך. אקעי, דאס איז א תירוץ, אקעי, שוין זאג נישט די תירוץ, אקעי. טאמער ס'איז קידושין קען נאך אלץ זיין אז די מעשי ידיים גייט צו די אדון צו די טאטע און די יעוד איז לבנו. כ'הער נישט. נאך יעוד פאר קידושין איז נישטא קיין מעשה ידיה לבעל, פאר קידושין אליין איז נישטא קיין מעשה ידיה, אבער סתם אזוי קען מען. כ'האב יעצט געזאגט, די מקנה, די מח די מנחת חינוך זאגט אז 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 אפילו נאך די יעוד איז נאך אלץ געבליבן א שם אמה אויף איר, נישט פשט אז זי איז געווארן אויס אמה, און. און איך האב געברענגט א ראיה פון מנחת חינוך, וואס חינוך זאגט אז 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 נאך אלץ עט ער קענען לערנען די מעשה ידיים נישט מיט תורת אישות נאר מיט תורת אמה וואס איז זיין אמה וועט ער קענען לערנען די מעשה ידיים, ווען נישט דעם וואלט אפשר געדארפט גיין צו די טאטע די מעשה ידיים, אזוי דו זאגסט, יא. על כל פנים דאס איז די מהלכים דא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא איז אי הכי, די סוף פון די ברייתא שטייט אויב מען רעדט אז די אדון האט מייעד געווען, וואס שטייט אמאי יוצא בסימנים? כ'מיין, איז יעצט די אשתו כל דבר, מ'גייט נישט ארויס מיט קיין סימנים. וואס איז פשט אז זי גייט, אז די ברייתא זאגט אז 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 יתירה אמה עבריה, אז אמה עבריה גייט ארויס בסימנים. ענטפערט די גמרא הכי קאמר, די סיפא דארף מען אזוי לערנען, אם לא יעדה, אויב מ'האט נישט געמאכט קיין יעוד, דעמאלטס חוץ פון די דרכי יציאה פון עבד עברי, גייט זי אויך ארויף אף בסימנים. ס'איז געשטאנען אין די משנה, ואינה נמכ, אין די ברייתא, ואינה נמכרת ונשנית. אז א עבד עברי קען מען פארקויפן כמה פעמים, יא, אבער א אבער א אבער א אמה עבריה איז אינה נמכרת ונשנית. זאגט די גמרא מכלל זעה איך פון דעם אז עבד עברי נמכר ונשנה, זעה איך פון דעם אז וואס אז בית דין קען פארקויפן א גנב אויף די אויף די אויף די קען פארקויפן א גנב די עבד כמה פעמים, קען פארקויפן כמה פעמים, אזוי אזוי טענה'ט די גמרא. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן מיר געלערנט א ברייתא נישט אזוי, איז קודם דארף איך מסביר זיין איין וויכטיגע נקודה, וואס די גמרא'ס קשיא והתניא מ'האט געלערנט נישט אזוי, די גמרא גייט ברענגען א מקור א בית דין קען נישט פארקויפן, מ'וועט אריינגיין אין דעם, א בית דין קען נישט פארקויפן אפאר מאל, איז ממילא פרעגט די גמרא וואס זאגסטו אז דא א חילוק פון אמה עבריה אז די טאטע קען נאר פארקויפן איין מאל און די בית דין קען נישט, ס'איז דאך נישט אמת, בית דין און א עבד עברי קען מען יא פארקויפן, א מכרוהו בית דין קען אויך נישט בית דין פארקויפן, אויף דעם פרעגן די ראשונים, פרעגן די ראשונים אז ווער זאגט, ווער זאגט אז, ווער זאגט אז, פארוואס ענטפערט נישט די גמרא א פשוט'ע תירוץ? אז די וואס שטייט אז עבד עברי איז נמכר ונשנה, רעדט מען א עבד עברי וואס איז א מוכר עצמו, א מוכר עצמו, וואס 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 א מוכר עצמו קען זיך פארקויפן אפאר מאל, מה שאין כן אמה עבריה איז די טאטע קען נאר פארקויפן איין מאל, וואס וואס קען מען נישט ענטפערן אזא תירוץ? איז די רא"ש פרעגט די קשיא אין תוס' הרא"ש און ער בלייבט צריך עיון, ער בלייבט צריך עיון, ער פארשטייט נישט די גמרא וואס די גמרא פרעגט די קשיא, אנדערע ראשונים זאגן פשט אז ס'איז משמע כאילו אז מאכט נישט קיין חילוק, מ'וויל נישט מאכן א אוקימתא אין די ברייתא, די ברייתא משמע כאילו איז דא א זאך א חילוק פון א עבד עברי מיט א אמה עבריה, משמע א עבד עברי בכל אופנים קען מען צוריק קען מען נאכאמאל פארקויפן, מה שאין כן אמה עבריה, מילא אינקלודינג מכרוהו בית דין, מילא פרעגט די גמרא די קשיא, אזוי די אנדערע ראשונים, אבער די אמת איז אז אונז האבן שוין דאס דערמאנט, די משנה למלך ברענגט עס ארויס אין הלכות עבדים אז דא א מחלוקת די רמב"ם מיט די רמב"ן. דער רמב"ם האלט אז א אז א פרוי קען זיך נישט פארקויפן, נישטא אזא זאך א פרשה פון א מוכר עצמו ביי א פרוי, נישטא קיין פרשה פון מכרוהו בית דין ביי א פרוי, דאס איז זיכער בגנבתו ולא בגנבתה, דאס האבן מיר שוין געזען אין די גמרא פריער, אבער ס'איז אויך נישטא קיין פרשה פון א פרוי וואס איז מוכר עצמו, ס'איז נאר דא א פרשה פון אמה עבריה, נישטא אזא זאך א פרוי וואס איז מוכר עצמו, בעומק בעומק ליגט אונטער דעם, ווייל באמת, די תורה אנערקענט נישט עכט א פרוי וואס קען זיך אליינס פארקויפן, א פרוי איז אדער ביים טאטן אדער ביים מאן. אוודאי דא פעלער חזל זאגן א בוגרת גייט ארויס אבער איך רעד אין די יסוד הדברים, אין יסוד הדברים איז א פרוי א פרוי ס'איז נישטא קיין גרויסע אנערקענונג צו א פרוי וואס איז וואס איז אין זיין אייגענע רשות זיך צו פארקויפן, אבער מה שאין כן דער רמב"ן דינגט זיך, דער רמב"ן האלט ניין אז די אלע דינים אוודאי קען זיך א פרוי אליינס פארקויפן, א פרוי קען זיך פארקויפן פונקט ווי עבד עברי קען זיך אליינס פארקויפן, די פרשה פון מכרוהו בית דין, די פרשה פון בגנבתו ולא בגנבתה איז דא, אבער די פרשה פון. די פרשה פון מוכר עצמו איז דא פונקט אזוי ביי א פרוי, איז א מחלוקת נאכאמאל די רמב"ם מיט די רמב"ן, די רמב"ן האלט א פרוי קען זיך אליינס פארקויפן רמב"ן על התורה, און די רמב"ם האלט נישט אזוי, טאמער מען גייט ווי די רמב"ן איז מורא'דיג שיין די סוגיא, אבוויעסלי תוס' הרא"ש האט נישט געלערנט די רמב"ן, ווייל טאמער מען גייט אין די רמב"ן איז אבוויעסלי קען מען נישט זאגן אז די חילוק פון אמה עבריה אז אמה עבריה קען מען נישט נאכאמאל פארקויפן, מה שאין כן עבד עברי, מיינט די עבד עברי פון מוכר עצמו, ווייל מוכר עצמו קען זיך די פרוי אויך פארקויפן. על כרחך רעדט מען דא פון ווען זי פארקויפט זיך נישט אליינס, ווערסעס די עבד עברי ווען ער פארקויפט זיך נישט אליינס, אז מכרוהו בית דין. דען פרעגט די גמרא, אז ס'איז נישט אמת, והתניא מ'האט געלערנט אין א ברייתא, עס שטייט אין פסוק אם אין לו ונמכר בגניבתו, איז זעט מען פון דעם אז דרש'נט מען דרש'נט מען אזוי, בגניבתו ולא בכפילו, אז וואס אז אויב אז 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 אויב די גנב אז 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 אה, עס מיינט בגניבתו ולא בכפילו, איז רש"י מסביר אזוי, קוקטס אריין רש"י, רש"י מסביר, אז בגניבתו ולא בכפילו זאגט רש"י אם יש לו לשלם את הקרן ואין לו ממה לשלם הכפל אינו נמכר, איז רש"י מסביר אזוי, אז רעדט מען פון א גנב, וואס די הלכה איז דאך א גנב, חוץ דארף באצאלן די קרן דארף ער באצאלן דאפלט, דארף צאלן די כפל, איז אויף דעם דרש'נט מען אז מען פארקויפט נאר אויף די גניבה, טאמער איינער וואס האט נישט צו באצאלן די קרן, איז דעמאלטס פארקויפט מען אים כדי ער זאל אפצאלן די קרן, אבער טאמער למשל ער קען אפצאלן די קרן, אבער די כפל האט ער נישט קיין געלט אפצוצאלן, אויף דעם פארקויפט מען נישט. בית דין פארקויפט נישט קיין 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 גנב נאר אויב ער קען נישט באצאלן די קרן. דאס איז אזוי, דאס איז זיכער וואס די ראשונים זאגן, דאס האט מען שוין גערעדט אמאל, דלא כיוסף, יא נישט ווי יוסף, נישט ווי יוסף, נישט ווי יוסיפון. איז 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 ווי דער רב האי גאון זאגט, און ווי דער רא"ש זאגט עס בפירוש, אז בגניבתו ולא בחובתו, דאס איז דער רא"ש אין תשובת רא"ש אין עטליכע פלעצער, מען פארקויפט נישט קיין, די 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 דין פון די תורה פון פארקויפן איז דווקא וועגן א זאך פון גניבה, א חוב פון גניבה, עני חוב וואס א מענטש האט נישט צו באצאלן, דא איז א מין עסק פון פארקויפן, דאס איז א ריזיגע מעסעדזש בעצם, ווייל אין די אמאליגע וועלט איז די, פאר ווען האט מען פארקויפט א מענטש, עני חוב וואס ער האט נישט צו באצאלן, איז אז מען קען נישט נעמען פון זיין, פון זיין, פון, פון, מנין אפילו מגלומא דכספא, דארט שטעלט זיך עס אפ ביי חז"ל, אבער, אבער פון די גוף פון די מענטש קענסטו נישט גיין יעצט פארקויפן. גניבה איז דא א ספעציעלע זאך, און טאקע די, די מחשבת חז"ל פרובירט מסביר זיין אז פארוואס גניבה איז דא א ספעציעלע זאך, פארוואס גניבה, ווייל גניבה אין א געוויסע וועג האט ער געוויזן אזוי ווי אז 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 ער האט געוויזן אז ער געהערט צו עברי ער געהערט נישט צו ישראל, אזוי די מדרשי חז"ל זענען מסביר פרשת משפטים, איך וויל נישט אריין גיין, ממילא איז דא א געוויסע רעכט אז מען קען אים פארקויפן, אבער עס איז נישט דא בעצם קיין זאך אז מען קען נישט באצאלן קיין חובות, נישט דא קיין אפשען צו פארקויפן די גוף פון א מענטש, דא איז א אפשען אין די תורה, דאס איז איין זאך, אבער יעצט גייט מען זען אין גניבה אליינס איז דא פעלער וואס מען קען נישט פארקויפן אין גניבה אליינס. די ערשטע פאל איז בגניבתו ולא בכפילה, רש"י מסביר אז טאמער למשל ער האט נישט גענוג געלט צו באצאלן פאר די כפל, אבער די קרן האט ער יא גענוג צו באצאלן, איז בגניבתו ולא בכפילו. ס'דא אסאך נקודות אין דעם, באלד ארום רעדן די צווייטע חלק אין שיעור, בגניבתו ולא בזממו. איז רש"י מסביר, עדים וואס האבן מעיד געווען אויף א מענטש אז ער האט גע'גנב'עט, און למעשה קומט אויס אז וואס זענען געווען שקרנים, וואס די דין וואלט דאך בעצם געווען מסיתו לו כאשר זמם, איז לכאורה וואלטן זיי געדארפט ווערן א עבד, יא געדארפט ווערן א עבד, ווייל זיי האבן געוואלט, זיי האבן דאך געוואלט אז יענער זאל ווערן א עבד, ווייל יענער, ווייל יענער האט, מען רעדט דאך באופן זיי מעיד געווען אויף איינעם וואס ער האט נישט צו באצאלן אפילו די קרן, וואלט מען אים געדארפט פארקויפן. אויף דעם לערנט מען ארויס פון פסוק בגניבתו ולא בזממו, אז ניין, אז אפילו בדרך כלל איז דא די דין פון כאשר זמם, אבער דא די תורה נאר ווען ס'איז ממש געווען א גנב, נישט א כאשר זמם'דיגע גנב ווערט נישט פארקויפט. נאך א הלכה בגניבתו כיוון שנמכר פעם אחת, שוב אי אתה רשאי למוכרו. על כל פנים שטייט דא קלאר אז וואס? אז נאכדעם וואס בית דין האט פארקויפט די גנב איינמאל לעבדות, איז קען מען שוין נישט גיין נאכאמאל פארקויפן. איז לכאורה דאך ממש א סתירה מיט די ברייתא, ווייל אונז האבן דאך געלערנט אין די פריערדיגע ברייתא אז נאר אמה עבריה ווערט נישט פארקויפט נאכאמאל, אבער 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 א עבד עברי קען יא ווערן פארקויפט נאכאמאל. אמר רבא לא קשיא, כאן די ברייתא וואס שטייט אז וואס? אז איין עבד, איך בין מסביר די גאנצע סוגיא יעצט ווי רש"י, תוס' דינגט זיך אביסל מיט רש"י, פשט'דיגע מחלוקת'ן אבער איך גיי בעיקר ווי רש"י יעצט, אמר רבא לא קשיא, כאן די ברייתא וואס שטייט אז וואס? אז א עבד עברי ווערט נישט נאכאמאל פארקויפט רעדט מען בגניבה אחת, טאמער א מענטש האט גע'גנב'עט א גרויסע סכום פון געלט און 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 גייט ער נישט ווערן נאכאמאל פארקויפט אפילו למשל ס'איז נישט געווארן אפגעצאלט נאר חצי פון די גניבה, נישט ווערן נאכאמאל פארקויפט, כאן די ברייתא וואס זאגט אז וואס? אז א עבד עברי ווערט פארקויפט נאכאמאל רעדט מען בשתי גניבות, ווען מ'גנב'עט צוויי גניבות וואס איז דעמאלטס קען מען אים נאכאמאל פארקויפן. און לויט די גמרא האט יעצט געזען די הוה אמינא אז אפילו מ'האט אים געשטעלט אין דין תורה אויף איין מאל אויף ביידע גניבות, שטעלט זיך נישט צוזאם אז זאגט אז יעצט יעצט כאילו מען דנ'ט דעם גנב, נאר ס'איז צוויי עקסטערע זאכן אפילו מ'שטעלט אים איינמאל אין דין תורה, און ממילא קען מען גיין נאכאמאל פארקויפן פון בגניבתו ולא כיון שנמכר פעם אחת מיינט אויף די גניבה איז שוב אי אתה רשאי למוכרו, אמר ליה אביי בגניבתו טובא משמע, אביי טענה'ט אז די ווארט בגניבתו וואס איז א לשון יחיד קען מיינען אויף אסאך גניבות. ווי רש"י זאגט, מען זעט עס אין עטליכע פלעצער, רש"י על התורה זאגט אסאך מאל, אבער רש"י דא ברענגט אראפ א פסוק פון פון יונה ובהמה רבה, זעט מען אז מען נוצט אויף בהמות נוצט מען א לשון יחיד, ממילא אויב אזוי קומט דאך אויס אז אביי איז מודה צו רבא אז מען קען מחלק זיין, ווי רש"י מסביר, צווישן א גניבה אחת צו שני גניבות, און ער פרעגט אז באופן וואס א מענטש האט גע'גנב'עט צוויי מאל פון די זעלבע מענטש און מען שטעלט אין דין תורה אויף איין מאל אויף ביידע, איז דעמאלס וואלט מען געדארפט דן זיין ביידע גניבות ווי איין גרויסע גניבה, איז ממילא ווייל די דרך פון די תורה איז צו רופן פאר גניבות רבות בלשון יחיד, און ממילא אויב אזוי איז ביי אים קען מען אויך זאגן אז אין נמכר אלא בפעם אחת, אלא זאגט אמר אביי לא קשיא, אז מ'דארף ענטפערן אזוי, כאן באדם אחד כאן בשני בני אדם, די ברייתא וואס זאגט אז וואס אז א עבד עברי ווערט נישט נאכאמאל פארקויפט, רעדט מען באדם אחד, א מענטש גע'גנב'ט פון איין מענטש, אפילו כמה גניבות, און מ'האט אים געשטעלט די גנב אויף אויף איינמאל אין דין תורה, ווערט ער נישט פארקויפט נאר איינמאל, ווייל די אלע גניבות ווערן נידון כגניבה אחת, ווערט ער נישט פארקויפט צוויי מאל. מה שאין כן כאן די ברייתא פריער וואס שטייט אז עבד עברי ווערט יא פארקויפט נאכאמאל, רעדט מען בשני בני אדם, א מענטש האט גע'גנב'ט מיט צוויי מענטשן, מ'האט אים געשטעלט, פארשטייט זיך אז מ'האט גע'גנב'ט צוויי מענטשן מיינט מ'שטעלט אים אויף עקסטער דין תורות, אין הכי נמי רש"י רעדט אויס אז אין הכי נמי אז הוא הדין ווען גע'גנב'ט פון איין מענטש, אויב מ'האט אים געשטעלט עקסטער אויף דין תורה, מ'האט נישט געמאכט פון דעם איין דין תורה, ס'איז נישט די ווארט איין מענטש און צוויי מענטשן, די ווארט איז עס איז איין דין תורה, ביי צוויי מענטשן איז אייביג עקסטערע דין תורות, ביי איין מענטש איז שייך צו זאגן אמאל איז איין דין תורה אמאל צוויי דין תורות, איז ממילא בכהאי גוונא וויבאלד ס'איז צוויי עקסטערע דין תורות איז צוויי עקסטערע גניבות איז ער נמכר וחוזר ונמכר ווייל ס'איז צוויי עקסטערע גניבות, דאס איז די ישוב פון אביי. זאגט די גמרא תנו רבנן גניבו 1000 טאמער א מענטש האט גע'גנב'עט פון גע'גנב'עט געלט וואס איז ווערט 1000 זוז און ואינו שווה אלא חמש מאות אין די זעקס יאר איז ער נישט ווערט מער ווי 500 זוז איז נמכר וחוזר ונמכר איז ווערט ער פארקויפט און מען פארקויפט אים נאכאמאל ביז מען ביז מען באצאלן די גאנצע סכום פון די גאנצע גניבה. טאמער אבער גניבה חמש מאות, טאמער אבער ער האט גע'גנב'ט 500 זוז, וואס איז ער האט גע'גנב'ט 500 זוז, אבער ער איז ווערד 1000, איז אינו נמכר כלל, ווערט ער בכלל נישט פארקויפט, ווערט ער בכלל נישט פארקויפט. ווי די גמרא וועט שוין מסביר זיין די טעם המחלוקת. רבי אליעזר אומר, אם היתה גניבה כנגד ממכרו, טאמער נאר האט די גניבה געווען ממש פונקטליך וויפיל ער איז ווערד ווען מען פארקויפט אים, נישט מער נישט ווייניגער, איז נמכר, ואם לאו אינו נמכר, דהיינו, ער דינגט זיך אויף די תנא קמא אז ער האלט אפילו באופן וואס די שווי הגניבה איז 1000 און די שווי הגנב איז 500, איז וויבאלד וויבאלד מיט מיט איינמאל פארקויפן צאלסטו נישט אפ די גניבה, איז ווערט ער בכלל נישט פארקויפט, ווערט ער בכלל נישט פארקויפט, ווערט ער בכלל נישט פארקויפט. איז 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 די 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 תוס' רי"ד איז מסביר, און איך בין מסביר יעצט מהלך פון שיטת רש"י, תוס' אביסל אנדערע מהלך, איז ער מסביר אז די עיקר נקודה פון רבי אליעזר איז אז דער גנב איז נישט נמכר ונישט נישט נמכר ונשנה, ער מאכט א שטיקל אוקימתא, אוודאי איינמאל ווערט ער פארקויפט, ווייל נישט זאגט ער איז ביסטו כמעט מבטל, אין לך גנב נמכר לעולם, דאס איז די טענה וואס תוס' האט אויף רש"י, און תוס' האט א גאנץ אנדערע מהלך ווי רש"י, דער רש"י איז אויך אזוי מסכים, רש"י רעדט נאר מען רעדט אזוי נאכאמאל, אביסל א דוחק אריינגעלייגט אין די גמרא, אבער על כל פנים איז דאס איז די דאס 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 איז די זאגט די גמרא אמר רבא בהא זכינהו האט רבי אליעזר לרבנן מיט דעם האט רבי אליעזר מנצח געווען די רבנן פארוואס דמאי שנא גניבה 500 ושווה 1000 זוז דאינו נמכר פארוואס כיוון דנמכר כולו אמר רחמנא ולא חציו און דא דהיינו ווייל וויבאלד ער איז ווערט מער ווי די גניבה, און תורה זאגט אז מען קען נישט פארקויפן פאר 3 יאר, קענסט נאר פארקויפן פאר א עבד קענסטו נאר פארקויפן א יחידה פון 6 יאר, איז הכא נמי נמכר בגניבתו אמר רחמנא ולא נמכר בחצי גניבתו, מיט דעם טאקע האלט רבי אליעזר אז ביידע וועגן, אז ער דינגט זיך מיט תנא קמא אז אפילו באופן וואס די שווי הגניבה איז 1000, די שווי הגניבה איז 1000 און די שווי הגנב איז 500 ווערט ער נישט פארקויפט. על כל פנים לויט די תוס' מיינט עס די צווייטע מאל, ס'איז א שטיקל דוחק אבער אזוי דארף מען לערנען לויט שיטת רש"י, תוס' וועגן דעם גייט גאר א אנדערע סוגיא, אפשר שפעטער מוז ער רעדן דערפון. על כל פנים שטאנען די ברייתא אז איינער. יא, עס מוז זיין פונקטליך. וואס? עס מוז זיין פונקטליך ווערט די גניבה. אז וועגן דעם לערנט, וועגן דעם לערנט תוס' רי"ד אז עס איז נישט אז נאר די צווייטע מאל דארף עס זיין פונקטליך, די ערשטע מאל איז אוודאי קען מען נישט, דארט ביסטו מבטל, דא טענה'ט תוס' אויף רש"י ביסטו מבטל, לויט רבי אליעזר ביסטו מבטל די גאנצע זאך, און און אפשר טאקע, אפשר טאקע קומט רבי אליעזר מבטל זיין, אפשר טאקע ווי פרשת בן סורר ומורה, אפשר דאס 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 איז exactly וואס רבי אליעזר פרובירט צו טון, אבער תוס' וויל נישט אזוי לערנען, יא, ממילא זאג איך תוס' זאגט פשט אפילו לויט רש"י די ערשטע מאל קען מען זעכער, מ'רעדט די צווייטע מאל, okay. זאגט די גמרא, געשטאנען אין די ברייתא, געשטאנען אין די ברייתא אז איינע פון די דינים וואס אמה עבריה איז מער אויף עבד עברי געשטאנען ומפדין אותו בעל כרחך, ומפדין אותו בעל כרחך, אזוי געשטאנען, ומפדין אותו בעל כרחך. איז אויף דעם טענה'ט די גמרא, יא, אויף דעם טענה'ט די גמרא, יא, אויף דעם טענה'ט די גמרא, ומפדין אותו בעל כרחך, פרעגט די זאגט די גמרא, סבר רבא למימר, בעל כרחיה דאדון, בעל כרחך מיינט בעל כרחיה דאדון. אז וואס? אז אפילו, אז אפילו, אפילו, בעל כרחיה מיינט אז אפילו ער וויל איר נישט אויסלייזן, ער וויל, ער וויל נישט מ'זאל איר אויסלייזן, מ'רעכנט זיך נישט מיט אים, מ'רעכנט זיך נישט מיט אים. יעצט, מ'דארף מסביר זיין, מ'קען נישט זיין אז מ'רעדט דא פון גרעון כסף, מ'קען אויסלייזן מיט געלט, ווייל דאס איז דאך קלאר מבואר אין די משנה פריער שוין געהאט, אז ביי עבד עברי איז יוצא בגרעון כסף, און פארשטייט זיך ס'מיינט בעל כרחך פון די, פון די, פון די, פון די אדון. איז דאס איז נישט, דאס איז נישט יתירה אמה עבריה אויף עבד עברי אז ס'איז מפדין אותו בעל כרחך. so מוז מען דא זאגן אז די פשט אין די ברייתא איז אנדערש. so די שאלה וואס איז פשט אין די ברייתא? דאס מוטשעט זיך די גמרא, וואס איז פשט אין די ברייתא? וואס מיינט בעל כרחך דאדון? וואס וואס מיינט עס? זאגט די גמרא, אמר ליה אביי, מאי ניהו, וואס מיינט בעל כרחך דאדון? דכתבינן ליה שטרא אדמיה, באופן וואס ער געבט נישט קיין געלט. ער האט נישט קיין געלט צו געבן. ער האט נישט קיין געלט. נאר וואס דען? אז מען שרייבט, מען שרייבט אראפ א שטר חוב, דהיינו, די, ער האט נישט קיין געלט זיך אויסצולייזן, מעג ער אבער גיין שרייבן א שטר חוב אויף זיין ווערד, וויפיל ער איז ווערד, און ער קען צווינגען די אדון, די אדון קען נישט מעכב זיין, אז ער מוז עס גיין נעמען די שטר, יא, ער מוז גיין נעמען די שטר, און ער מוז באפרייען די אמה עבריה. די אמה עבריה האט א רעכט, האט א רעכט צו קענען געבן אזוי ווי א שטר התחייבות, זי אדער די קרובים האבן א שטר התחייבות אז זיי באצאלן די געלט וואס מ'האט געגעבן, און די אדון קען עס נישט refuse ן, מה שאין כן ביי עבד עברי, איז אוודאי איז נישטא די דין, אוודאי קען ער מעכב זיין, אוודאי דו געבסט געלט איז א צווייטע מעשה, דו געבסט שוין געלט קען עס מעכב זיין, זאגט די גמרא אמאי איך פארשטיי נישט, וואס איז פשט טאקע פון אזא זאך ביי אמה עבריה דא אזא דין? נקיט מרגניתא בידיה, ער האט א פערל שטיין, ער האט א, ער האט א אמה, און ויהיבנא ליה חספא, געסט אים א, געסט אים א חרס, ס'איז א משל, מ'מיינט צו זאגן, דו נעמסט אוועק פון די אדון די אמה עבריה וואס באצאלט מיטב כספו אויף דעם, און דו באצאלסט אים א paper, איך מיין, וואס איז פשט פון אזא זאך? אלא אמר אביי זאגט אביי, אז די כוונה פון די ברייתא מיינט נישט צו זאגן אז מען איז פודה בעל כרחך פון די אדון, אבער דען עס מיינט בעל כרחך דאב. איז פאר מען גייט יעצט צו אביי, לאמיר קודם מסביר זיין דא די עצם גמרא. דהיינו, די גמרא האט גמרא האט געוואלט לערנען פשט, נישט גמרא, רבא האט אזוי געלערנט פשט טאקע, רבא האט אזוי געלערנט פשט, און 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 איך וועל מסביר זיין קודם רבא, און נאכדעם גיין צו אביי'ס פשט. איז רבא האט געלערנט פשט אז די אופן פון. רבא האט געלערנט פשט אז די אופן פון פדיון וואס שטייט דא רעדט מען אז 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 מען רעדט דא אז מען געבט א שטר חוב אז עס חייב איז אויף די געלט, און און דאס איז די אופן וואס וואס מאכט א חילוק פון אמה עבריה און עבד. איז איז למעשה אויף דעם טענה'ט אביי אז אזא מין אופן וואס איז מין פדיון דאס? עס איז א חספא בעלמא. דער בית הלוי אין חלק א' סימן כג פרעגט א קשיא פון אויף די גמרא, ער פרעגט אז דא קומט אויס פון די סוגיא אז לויט רבא בעצם העלפט עס פדיון דורך א שטר חוב, און אפילו אביי דינגט זיך נישט, און אביי טענה'ט אז ס'קען נישט זיין בעל כרחו פון די אדון, אז דו קענסט נישט באצווינגען די אדון אויף אזא מין זאך, אבער משמע מרצונו פון די אדון איז באמת העלפט עס, באמת קען עס העלפן. יעצט לכאורה איז פרעגט די בית הלוי לויט די רשב"א וואס די רשב"א זאגט אין דף ט"ז אז דאס איז מבואר אין די גמרא אז א עבד פודה עצמו בשטר חוב, זאגט די רשב"א, זיי האבן געהאט א גמרא דף ט"ז, ס'איז געשטאנען אז א עבד קען זיך אויסלייזן מיט א שטר חוב, זאגט די רשב"א, דאס איז אלץ נאר לויט די הוה אמינא פון די גמרא, אונז האבן נישט געוואוסט אז עבד עברי איז גופו קנה, ממילא איז נישט מער ווי א חוב, איז ממילא איז מער נישט מער ווי א חוב אן השתעבדות צו ארבעטן, ממילא העלפט א שטר התחייבות פון געלט צו פטר'ן פון די חוב. זאגט אבער דער רשב"א, אבער נאכדעם וואס די גמרא זאגט אז עבד עברי גופו קנוי, קען מען זיך נישט אויסלייזן מיט א שטר התחייבות, מען דארף האבן כסף ממש, אזוי זאגט דער רשב"א. איז ממילא איז פרעגט איז פרעגט דער בית הלוי, ביי אונזער סוגיא איז דאך קלאר מיר האלטן שוין נאך די מסקנא פון רבא אז עבד עברי איז גופו קנוי, ממילא איז איז ממילא און אפילו הכי שטייט אז ס'העלפט בעצם ביסודו ביי אמה עבריה דורך א שטר התחייבות אפילו נישט קיין כסף ממש, איז דאך מורא'דיג שווער וואס פשט אין די רשב"א? ענטפערט דער בית הלוי אז לויט דער רשב"א וואס דער ענטפערט בית הלוי לויט וואס דער רשב"א זאגט בשם דער רמב"ן, און אזוי אויך האט מען גערעדט דערפון באריכות, מיט דעם דעם חזר איך עס איבער, דער רשב"א זאגט בשם דער רמב"ן אין דף י"ט, דער ריטב"א טוט עס אויך בפירוש, דער ריטב"א אפילו לייגט עס אפילו מער צו, בקיצור אין בית מדרשו של רמב"ן איז נתחדש געווארן אז דווקא עבד עברי איז גופו קנוי, מכח די קנין איסור, וואס איז ביי זיי לערנט זיך אז גופו קנוי מיינט די קנין איסור, וואס איז מותר בשפחה כנענית, דהיינו עס איז דא ממון עס איז דא איסור, און לויט די בית מדרש פון רמב"ן, די ממונות אפילו למסקנא בלייבט נאר א שעבוד, ווייל מען קען נישט האבן א מענטש קען קיינמאל נישט ווערן קיין ממונות'דיגע אבזשעקט, די ממונות בלייבט נישט מער ווי א שעבוד. אנדערש ווי שיטת התוספות וואס האבן געשמועסט, און די איינציגסטע זאך וואס וואס איז יא דא א קנין וואס הייסט גופו קנוי איז מצד די קנין איסור. זאגט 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 דער רשב"א בשם דער רמב"ן, זאגט דער ריטב"א, מה שאין כן באמה עבריה, איז א אמה עבריה וואס איז נישטא קיין היתר פון שפחה כנענית, איז טאקע נישט דא מער ווי א שעבוד פון ממון, ממילא איז אין גופו קנוי. ממילא זאגט דער ריטב"א טאקע, ריטב"א רעדט עס אויס די חלק, אז באמת באמה עבריה טאקע העלפן מחילה, ווייל די גאנצע גמרא האט מסביר ביי דעם העלפט נישט קיין מחילה ווייל גופו קנוי, איז לויט די בית מדרש פון רמב"ן מיינט עס ווייל די קנין איסור, אבער בעצם מצד די קנין ממון וואלט מען יא געקענט, און ממילא אמה עבריה טאקע וואס בלייבט טאקע לויט די ראשונים אז ס'איז נישט גופו קנוי, אז ס'איז נישט גופו קנוי, נישט גופו קנוי, איז נישטא קיין קנין איסור, ס'איז נאר דא א שעבוד פון ממוני, אויף דעם העלפט מחילה, אזוי ווי יעדע, אזוי ווי אייביג אויף א חוב העלפט מחילה, נאר אויף א קנין העלפט נישט קיין מחילה. ממילא זאגט די בית הלוי איז אויב אזוי זייער געשמאק אז דא רעדט מען דאך ביי אמה עבריה, און טאקע די רשב"א זאגט אויף וואס אז נאר אין די הוה אמינא פון די גמרא אז עס איז א חוב, עס איז נישט קיין קנין, דעמאלס טאקע העלפט שטר התחייבות אויף דעם, אבער ווען די מסקנא איז א קנין דארף מען האבן כסף ממש, אין הכי נמי דאס שטימט מסקנא אויך ביי אמה עבריה, ביי אמה עבריה טאקע בלייבט מען אפילו למסקנא אז עס איז נישט קיין קנין, עס איז נישט מער ווי ממונות, און די ממונות איז נישט מער ווי א שעבוד, ממילא אויב אזוי טאקע בעצם אויב ער וויל עס אננעמען, אויב די אדון וויל עס אננעמען, ווערט גערעכנט די שטר התחייבות ווערט גערעכנט אז מ'זאל קענען אראפנעמען די חוב, וויבאלד ס'איז נאר א חוב קען די שטר התחייבות אראפנעמען די חוב. זאת אומרת אז די גאנצע דברי רשב"א די שקלא איז נאר לגבי פדיון פון בכור, אויף דעם איז דא א הוה אמינא און א מסקנא, אבער אפילו למסקנא ביי אמה עבריה איז אזוי ריכטיג אפילו למסקנא אויכעט. די בית הלוי למעשה פרעגט אבער א גוטע קשיא און בלייבט צריך עיון, ס'איז א גוטע קשיא, ער פרעגט, פארוואס ווערט נישט דערמאנט אין די ברייתא לויט דעם די חילוקים פון עבד עברי און אמה עבריה בדיני יציאה וואלט געדארפט זיין אז ביי עבד עברי העלפט נישט קיין מחילה, מה שאין כן אמה עבריה העלפט מחילה, און ער בלייבט צריך עיון, ס'איז א גוטע קשיא, אבער למעשה דארף מען אויסרעדן צו מ'שמועסט א גאנצן צייט. כל זה די אלע חשבונות איז לדעת הריטב"א, לדעת הרמב"ן, בית מדרשו של הרמב"ן. אבער לדעת התוספות האבן געשמועסט, תוספות רעדט איך יעצט די ערשטע בעל התוספות אין די טוועלפט סענטשערי און די פירטינט סענטשערי, וואס די סמ"ג גייט אויך מיט דעם, אז ס'איז נישטא קיין חילוק צווישן גופו קנוי בין אמה עבריה לעבד, און לויט דעם איז מוכרח אז די פשט איז, אז למסקנת הסוגיא לערנט מען אז גופו קנוי מיינט אז ס'איז ווי דקל לפירותיו, די חלק הממונות, דאס איז די גאנצע וואס איז דא, און ממילא אויף דעם העלפט נישט קיין מחילה. איז על כרחך מוז זיין א שטר אז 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 ס'איז מוכרח פון די סוגיא אז ווען די גמרא זאגט גאנצע פראבלעם איז נאר א מהיכי תיתי אז מ'מוז עס עקסעפטן, אבער בעצם א שטר התחייבות האט א דין ווי כסף לגבי פדיון אויכעט. און די אמת איז אז רש"י לשיטתו, רש"י דף ה' עמוד א' ווער ס'געדענקט זאגט רש"י אז א שטר התחייבות איז אזוי ווי כסף ממש לגבי קידושין, די רשב"א שרייט ניין מ'זעט שפעטער פון די סוגיא אז שטר התחייבות איז נישט, די רשב"א לשיטתו פון בית מדרש, די רשב"א פון בית מדרשו של הרמב"ן, מה שאין כן רש"י לשיטתו וואס לויט רש"י פון אונזער סוגיא אין דף י"ח עמוד א' איז מבואר אז א שטר התחייבות ווערט גערעכנט ממש ווי כסף. על כל פנים. איז למעשה וואס איז פשט אין די וואס איז פשט אין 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 רבא? וואס האלט רבא אז וואס אז דווקא ביי אמה עבריה שרייבט מען א שטר התחייבות און נישט ביי עבד עברי? וואס טאקע די וואס טאקע די די אביי אביי דינגט זיך אביי האלט אז קענסט אים נישט באצווינגען אבער רבא האלט נישט אזוי וואס איז פשט אין רבא? איז ריטב"א מסביר אז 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 די הוה אמינא איז אז דווקא אמה עבריה שרייבט מען א שטר התחייבות ווייל וויבאלד שטייט והפדה איז שטייט אז מ'דארף מסייע זיין בפדיונה, דהיינו אז מ'דארף סיוע, און בתור סיוע העלפט נישט נאר כסף נאר שטר התחייבות אויך. מה שאין כן ביי עבד עברי וואס איז נישטא קיין דין פון סיוע נאר מ'קען זיך אויסלייזן, און דארטן קען זיין דארף זיין דווקא שטר דווקא כסף, און דא די סברא פון די גמרא נקוט מרגניתא. אביי טענה'ט אפילו לגבי א פרוי איז אויך דא די טענה אמה עבריה אויך דא די טענה פון נקוט מרגניתא. על כל פנים זאגט די גמרא ווייטער זאגט די גמרא אלא אמר אביי בעל כרחך מיינט בעל כרחך פון דער טאטע, אויב דער טאטע האט די סכום צו אויסלייזן זיין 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 טאכטער, קענען די קרובים אים צווינגען אויסצולייזן, פארוואס? משום פגם משפחה, ס'איז מאכט א גרויסע פגם משפחה, מען שעמט זיך ווען זייער קרובה איז פארקויפט פאר אמה עבריה, ס'איז א ענין של גנאי, און מ'זעט שפעטער די גמרא רופט עס אן אז עס הייסט א בגידה בעצם די טאכטער ווען א טאטע פארקויפט פארקויפט א טאכטער, תורה, ווען תורה זאגט די דינים, זאגט נישט די תורה ענקארעדזשט נישט די דינים, תורה וויל דאך פארקערט בעצם, אבער למעשה, מ'האט געשמועסט די תורה, די תורה, די תורה קען נישט טוישן די, מ'קען נישט טוישן אויף איינמאל די סיסטעם ווי די וועלט ארבעט, אבער די תורה ענקארעדזשט עס נישט, די תורה רופט עס אן, שפעטער זעהן די גמרא, חזל רופן עס אן אז ס'איז א בגידה די טאכטער, עס איז נישט נאר א בגידה די טאכטער, ס'איז א בגידה די גאנצע משפחה, מ'זאגט א אומפארשעמטע משפחה פארקויפט א טאכטער פאר א אמה, און ממילא האבן די חכמים טאקע געגאנגען און געזאגט אז מ'קען צווינגען א טאטע אויב דו האסט די געלט איר אויסצולייזן, אז דו דארפסט איר אויסלייזן, ווייל דער עולם שעמט זיך מיט דעם אז איינער פון זייער משפחה איז געווארן פארקויפט אלס א אמה. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי, עבד עברי נמי נקפי לבני משפחה משום פגם משפחה, זאל מען אויך גיין די קרובים זיך שעמען אז ער פארקויפט פאר א עבד, ענטפערט מען ס'נישטא קיין תועלת ווייל הדר אזיל ומזבין נפשיה, זיי גייען נאכאמאל פארקויפן, זאגט די גמרא הכא נמי הדר אזיל ומזבין לה, וועט די טאטע גיין נאכאמאל פארקויפן די אמה עבריה, זאגט די גמרא קתני אינה נמכרת ונשנית, מיינט זייער געשמאק, די טאטע האט נישט קיין נאך א אפשען צו גיין נאכאמאל פארקויפן, ממילא איינמאל האט אים צווינגען צו אויסלייזן, וועט ער שוין נישט קענען נאכאמאל פארקויפן, מה שאין כן א עבד וואס קען זיך פארקויפן כמה פעמים, נישטא קיין שום תועלת צו גיין אויס צו גיין צווינגען אים צו צווינגען זיינע קרובים צו צווינגען זיינע באקאנטע אים צו גיין אויסלייזן. ס'איז א מחלוקת ראשונים וויאזוי מ'נעמט אן דעם האב איך נישט געוואלט זאגן. אים איז דאך נישט קיין פראבלעם וואס ער איז אליינס וואס די ביג דיעל זאל ער צאלן זאל ער זיך אויסלייזן. דאס איז די משא ומתן ראשונים אויף וועם איז די גמרא'ס קשיא געווען. די גמרא שטייט נישט בפירוש אויף וועם איז קשיא געווען אי הכי עבד עברי נמי נקפי לבני משפחה איז תוס' רי"ד טאקע מעקט אויס די ווערטער נקפי לבני משפחה. און ער זאגט די קשיא איז אויף די עבד אליינס, אנדערע ראשונים זאגן ניין, די עבד אליינס וואס איז נישטא די חשבון, דאס איז א לאנגע נידון תוס' הרא"ש, כ'וויל נישט אריינגיין, א לאנגע נידון תוס' הרא"ש תוס' רי"ד אויף די נושא, על כל פנים, יעצט ברענגט די גמרא א מחלוקת אין תנאים, א גרויסע מחלוקת תנאים, דריי שיטות, צו א טאטע קען פארקויפן נאכאמאל א טאכטער, זאגט די גמרא ומני, ווי וועם גייט די תנא פון די ברייתא וואס האלט אז וואס, אז א אמה עבריה קען נישט ווערן נאכאמאל פארקויפט, רבי שמעון היא, ס'רבי שמעון בר יוחאי, דא איז א מחלוקת פון רבי שמעון בר יוחאי מיט אנדערע, מיט רבי אליעזר, רבי אליעזר בן הורקנוס, מיט רבי עקיבא, בעיסיקלי די פריסטע איז רבי אליעזר בן הורקנוס די רבי פון רבי עקיבא, נאכדעם קומט רבי עקיבא, נאכדעם קומט רבי שמעון בר יוחאי, דא איז א מחלוקת, א דרייפאכיגע מחלוקת אין די דין פון אמה עבריה, איז אין די תנא פון די ברייתא וואס האלט אז א אמה עבריה קען נישט ווערן נאכאמאל פארקויפט דורך די טאטע, איז רבי שמעון, די תנאים האבן געלערנט אין די ברייתא אז אז שטייט אזוי, מוכר אדם את בתו לאישות ושונה, א מענטש קען פארקויפן זיין טאכטער פאר קידושין, פאר אישות, פאר קידושין, ושונה, דהיינו אויב א מענטש האט מקדש געווען זיין טאכטער, איז זי געווארן אן אלמנה אדער א גרושה פון די אירוסין, נישט פון די נישואין, איינמאל ס'איז נישואין גייט זי אינגאנצן ארויס פון די רשות, מ'וועט באלד זען רש"י רעדט עס קלאר אויס, מ'רעדט יעצט פון פארקויפן נאך קידושין, זי איז געווארן אן אלמנה מן הקידוש מן האירוסין אדער א גרושה מן האירוסין, און דער טאטע קען נאכאמאל גיין מאכן מקדש זיין און די געלט זאל זיין זיין כסף קידושין, מ'רעדט זיך יעצט פארשטייט זיך באופן איז א קטנה אדער א נערה וואס איז א בוגרת גייט ארויס פון די רשות פון די טאטע. און די זעלבע זאך זאגט די ברייתא לשפחות ושונה, א מענטש קען פארקויפן א טאכטער פאר א שפחה, נאכדעם איז זי געווארן באפרייט, קען ער גיין נאכאמאל, פארשטייט זיך דאס איז אלץ נאר ווען זי איז ארויסגעגאנגען בשש אדער ביובל, נישט זי גייט ארויס בסימנים, ווייל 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 דאס איז שוין זאגט שוין די גמרא אין ערכין דף כ"ט, אז מ'לערנט א קל וחומר, מה דאך א קטנה וואס ער פארקויפט גייט ארויס לחירות דורך סימנים, כל שכן איינמאל מ'ברענגט סימנים קען מען שוין נישט גיין פארקויפן, ס'איז דבר פשוט, נאר ווען דען מיינט צו זאגן באופן זי גייט ארויס בשש אדער ביובל, פיין. יעצט זאגט די ברייתא נאך א הלכה, לאישות אחר שפחות, אז א מענטש קען גיין פארקויפן זיין טאכטער פאר א שפחה, און נאכדעם וואס זי איז באפרייט געווארן, קען ער גיין מקדש זיין פאר א פרוי, און די כסף קידושין זיין זיינס, אבער לא לשפחות אחר אישות, אבער נאכדעם וואס ער האט איר מקדש געווען איז זי געווארן אן אלמנה אדער זי געווארן אדער געווארן א גרושה מן האירוסין, פריער האט מען געשמועסט פריער אז די תנא האלט אז זיי קענען גיין מקדש זיין נאכאמאל, אבער פארקויפן פאר א שפחה קען ער נישט, שפחה נאך אישות קען ער נישט. רבי שמעון אומר, רבי שמעון בר יוחאי זאגט, כשם שאין אדם מוכר את בתו לשפחות אחר אישות, פונקט ווי דו ביסט מסכים א מענטש קען נישט פארקויפן זיין טאכטער. פאר שפחות נאך אישות, כך אין אדם מוכר את בתו לשפחות אחר שפחות, אז א מענטש קען נישט גיין פארקויפן זיין טאכטער פאר שפחות נאך שפחות, אין אנדערע ווערטער א מענטש קען נאר איינמאל פארקויפן זיין טאכטער, קומט אויס אז רבי שמעון די תנא וואס האבן געהאט פריער וואס ער האט געזאגט יתירה עליו אמה עבריה אויף עבד עברי אז אינה נמכרת ונשנית, איז דאס נישט לויט די שיטה פון תנא קמא, לויט תנא קמא איז די איינציגע זאך וואס מען קען נישט איז שפחות אחר אישות, אבער איז שפחות אחר שפחות קען מען יא. און די גמרא מסביר די סברת המחלוקת בפלוגתא דהני תנאי, די תנא קמא רבי שמעון דינגט זיך ארום די מחלוקת פון רבי אליעזר מיט רבי עקיבא, תניא האבן געלערנט אין די ברייתא אז שטייט אין תורה לא עם נכרי לא ימשול למכרה למכרה בבגדו בה, בבגדו בה, איז רבי עקיבא דרש'נט די ווערטער בבגדו בה אז מלשון בגד, מלשון פון א קלייד, וואס טייטש איז כיוון שפירש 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 טליתו עליה, איינמאל אז ער האט איר מייעד געווען, מ'וועט שוין מסביר זיין פארוואס ליגט עס אין די ווערטער שפירש טליתו עליה, איינמאל האט ער געמאכט יעוד, האט ער גענומען פאר א פרוי, און נאכדעם למשל איז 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 ער געשטארבן אדער ער האט זיך גע'גט פון איר ווען זי איז נאך געווען א קטנה אדער און זי גייט צוריק צו לבית אביה, פארשטייט זיך מ'רעדט דא מן מן האירוסין, איז שוב אינה רשאה למוכרו, קען די טאטע קען שוין נישט גיין יעצט פארקויפן פאר עבדות, ווייל ווייל די שיטה פון רבי עקיבא איז אז אין אדם מוכר את בתו לשפחות אחר אישות, א מענטש קען נישט פארקויפן א טאכטער לשפחות נאך אישות, אבער טאמער ס'איז נישט געווען קיין יעוד, קען די טאטע פארקויפן לשפחות אחר שפחות, דאס איז די שיטה פון רבי עקיבא, דברי רבי עקיבא, אזוי האלט רבי עקיבא. איז למעשה, וואס מיינען די ווערטער כיוון שפירש טליתו אינו יכול למוכרו, דהיינו, זאגט די תוס' רי"ד אז דאס מיינט קידושין, עס מיינט נישט חופה, עס מיינט קידושין, אזוי ווי די לשון הפסוק ופרשת כנפיך על אמתך, וואס דאס איז ביי די פסוק אין רות, יא, איז און און ס'מיינט נישט חופה נאר קידושין ווערט אויך אזוי אנגערופן, אזוי זאגט די אזוי זאגט די תוס' רי"ד, איז אבער די ריטב"א זאגט ניין, אז פריסת טלית מיינט טאקע די כוונה מיינט טאקע חופה, די רש"ש רש"ש זאגט אזא לשון, ונראה לי מזה, ונראה לי זאגט דער רש"ש דא ביי אונז אויפן פלאץ, מזה יצא המנהג לכסות הכלה בהנימה. זאגט ער פון דעם קומט טאקע דער מנהג אז מען מכסה די כלה בהנימה פאר די חופה, יא, און וואס דאס וואס דאס מיינט די פירש טליתו עליה אז מען איז מכסה די כלה בהנימה, וישר המנהג בקצת מקומות שגם החתן הולך עם הכרומים לכסותו, זאגט ער עס איז זייער ריכטיג זייער גראד דער מנהג וואס די חתן גייט מיט מיט די פארזאמעלטע צו גיין אים באדעקן, וטוב היה שהוא עצמו יכסנה, די בעסטע וואלט געווען אז ער אליינס זאל באדעקן, ונראה דזה שאמרה רות ופרשת כנפיך על אמתך רוצה לומר כנפי כסותך. על כל פנים איז לפי דבריו, לכאורה לויט זיינע ווערטער וואס ער וויל זאגן, קומט אויס א שטיקל חידוש, ווייל לויט דעם קומט אויס אז דארף זיין כסותך, אזוי משמע פשוט די לשון, פירש כסותו, טליתו, כסותך, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך, אונז ווייסט מען די מקום מקום החופה קויפט מען אפ, אבער די קיינמאל נישט געהערט אזא זאך אז מ'זאל מאכן זיכער אז די נימא, יא, איז געהערט אזא זאך? איך האב קיינמאל נישט געהערט אזא זאך, אז מ'זאל, שטייט נישט כ'זע קיין איינער פון די פוסקים זאל זאגן אז דארף מאכן זיכער די נימא באלאנגט צו די חתן, חוץ מ'וועט זאגן אז אפשר וועט מען זאגן אז דאס אז. אפילו ס'איז נישט זיינס, אבער דאס אז ער טוט עס אן פאר איר, דאס הייסט אויך טליתו. אבער לויט דעם וועט אויסקומען אז אויב ס'פאלט אראפ, די פוסקים זענען דן, די פוסקים זענען דן אויב ס'פאלט אראפ, די פוסקים זענען דן אויב ס'פאלט אראפ, צו מ'דארף עס צוריק ארויפלייגן, און צו די חתן דארף עס צוריק ארויפלייגן, צו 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 זי קען עס אליינס, אסאך מאל פאלט זיך עס אראפ פון די כלה, זי קען עס צוריק, איז אין דעם איז לכאורה תלוי אין דעם, טאמער טאמער מ'דארף צוקומען עס זאל זיין זיינס, אפילו מ'זאגט עס הייסט זיינס אפילו אן קיין קנין, נאר די עצם זאך אז ס'קומט מכוחו, איז טאמער עס איז טאקע זיינס, איז קען זיין זי קען עס אויך צוריק ארויף לייגן, אבער טאמער עס איז נישט זיינס, די גאנצע זאך איז נאר ווייל ס'קומט מכוחו, לכאו' וועט מען דארפן צוריק ארויף לייגן נאכאמאל, אזוי לכאורה דארף זיין. על כל פנים, דאס זאגט דער רש"ש, למעשה זאגט דער רש"ש א דבר נפלא, אבער למעשה זאגט דער רש"ש דאס מיינט עס נישט, ונראה לי זאגט ער א מורא'דיג שיינע ווארט, די פריסת הבגד לא היה נוהג רק ביעוד, די פריסת הבגד איז נאר געווען נוהג ביעוד, פארוואס? הואיל ועד עכשיו היתה לאמה, לכן צריך להראות אותה שמעכשיו היא לו לאשה. מיט וואס ווייזט ער אז ער וויל מאכן יעוד? כ'מיין צו זאגן מעות הראשונות לקידושין ניתנו, איז דורך דעם וואס ער איז מכסה בבגדו, וואס מיט דעם ווייזט ער ששניהם שווים, שניהם מתכסין בכסות אחד כמנהג איש ואשתו, אין אנדערע ווערטער ס'איז נישט קיין דין בעלמא ביי יעדע כלה, ס'איז א דין אין אמה עבריה, אזוי אויך זאגט ער ביי רות האט ער גערופן אמתך, וויבאלד ס'איז אמתך זאגט ער איז דא א דין פון לפרוס כנפיך. ט"ז אין יורה דעה סימן שמ"ב סעיף קטן א' זאגט ער אז מה שמכסין ראש הכלה בשחרית מיקרי חופה, דער מגן אברהם זאגט אז דאס איז נאר אויב די חתן אדער די שליח פון דעם איז מכסה ראשו. ער זאגט במדינותינו נוהגין אז צד די צד הכלה מכוון אחד לכסות ראש הכלה ובוודאי אין זה חופה לכולי עלמא דאס אזא זאך קען זיכער נישט אריין גיין זאגט די זאגט די נודע ביהודה אין די דין פון חופה. סאו ער דערמאנט טאקע אז ווער זאגסטו? בעל הפלאה זאגט עס דא א קנין, ניין? וואס? ווי קומט די זאך אז די נימא איז א קנין? ניין, ס'דא וואס זאגן די נימא איז די חופה, ס'דא וואס זאגן די ט"ז, די ט"ז, די ט"ז, אבער דאס זאגט די נודע ביהודה, אז במדינותינו אין פוילן זאגט די נודע ביהודה פירט מען זיך אז איינער פון די חשוב'ע מענטשן טוט עס, ווייל אוודאי קען עס נישט זיין חופה, ווייל די חופה וואלט די חתן געדארפט טון, יא. און על כל פנים ס'איז א מחלוקת, א גרויסע שאלה, דער רש"ש זאגט אז ישר בעיניו וואלט געווען אז ער זאל עס אליינס טון אין ווילנע, משא"כ ווילנע, ווילנע ווערסעס ליטע. ביי די אונגערישע די חתן אליינס, נישט ביי די פוילישע מיין איך נישט, יא פוילישע אויך? איך איך זיך נישט דינגען מיט די אין פוילן. וואס איז די נקודה פון א חשוב'ע איד דאס טון? ניין ווייל דעמאלטס איז מער יחסני עד, ס'איז א ענין פון צניעות, כאילו מען וואונטשט דעמאלטס אן יחסני עד תהיה לאלפי רבבה, איך ווייס נישט פונקטליך וואס די ענין, מ'דארף וויסן ווי אזוי ס'האט דעוועלאפט די ענין, דארף דן זיין. על כל פנים, דער נודע ביהודה זאגט אז ביי אונז קען עס זיכער נישט מיינען חופה, נודע ביהודה מיינט ביי אונז אין פוילן קען עס זיכער נישט מיינען חופה, זאגט נודע ביהודה ווייל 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 חופה וואלט נישט געהאט קיין פשט אז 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 דאס. פיין, אקעי. איז זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא אז כיוון שפירש תורתו עליה שוב אינו שלא עמך דברי רבי עקיבא, רבי אליעזר אומר רבי אליעזר בן הורקנוס זאגט בבגדו בה, דרשנ'ט ער מלשון בגידה נישט מלשון בגד. אז כיוון שבגד בה שוב אינו שלא למוכרה, דהיינו, אז ער האלט ניין, אז מ'קען, נישט ווי רבי עקיבא אז מ'קען פארקויפן שפחות אחר שפחות, מ'קען נישט פארקויפן שפחות אחר שפחות, אבער מה שאין כן, טאמער, טאמער, טאמער מ'באקומט יעוד, קען דער טאטע נאך אלץ גיין פארקויפן נאך וואס ס'איז נתאלמנה ונתגרשה, ווייל ער האלט א מענטש קען יא פארקויפן שפחות אחר אישות. ס'איז ממש א מחלוקת היפוך היפוך סברות. לויט רבי עקיבא איז קען מען נישט קען מען נישט פארקויפן שפחות אחר אישות אבער שפחות אחר שפחות קען מען יא, לויט רבי אליעזר שפחות אחר שפחות קען מען נישט. און מה שאין כן, נאר איינמאל האט שוין געמאכט א בגידה, דאס הייסט בגידה מיינט אז ער פארקויפט, אבער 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 שפחות אחר אישות, אבער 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 שפחות אחר אחר אישות קען מען יא. איז די גמרא מאי קמיפלגי, וואס וואס מ'רעדט זיך אויב ס'איז נתאלמנה ונתגרשה פון די קידושין, יא? איז דעמאלטס קען ער יא. וואס? נאכאמאל, ער האלט אז מ'קען נישט פארקויפן שפחות אחר שפחות, טאמער אבער זי איז געווארן נתיידן אין מכירה ראשונה, קען דער טאטע גיין נאכאמאל פארקויפן, ווייל ער האלט אז אדם מוכר את בתו שפחות אחר אישות, וואס פרעגסטו? איז דאך געווען א שפחה קודם, פאר יעוד איז געווען א שפחה, ווי איז אראפגעפאלן דער פארוואס שם מוזטו שפחה? זאגן יעוד? וואס קען שוין סתם אזוי, סתם ווייל דו רעדסט קידושין, קידושין איז סתם דאך קידושין, אנדערש, ער רעדט דאך פון יעוד. פארוואס מוזטו זאגן יעוד בכלל דא? לאמיר מאכן זיכער, איך האב געזאגט פאר א ריזן, לאמיר מאכן זיכער א רגע נאר. ווייל נישט שטימט עס נישט, ס'איז אלע לשון. כ'הער די פעיס, כ'הער די רגע נאר. אבער אינעווענדיג, און דער שפחה איז נישט רש"י. רבי אליעזר אומר כיון שבגד בה שוב מוכרה שוב אינו יכול אבל שפחות אחר אישות קידושין מוט שפחות אחר אישות קידושין. לכאורה מיינט עס טאקע נישט דורך יעוד, נישט דורך יעוד, הכי נמי, סתם סתם קידושין, נארמאל קידושין, יא. די גמרא מאי קמיפלגי, וואס איז די מחלוקת רבי אליעזר מיט רבי עקיבא? די גמרא מחלוקת איז א יסודות'דיגע מחלוקת, און יעצט נישט די צייט אריינצוגיין אין מסכת סנהדרין אריינגיין אין דעם באריכות, אז דא א יסודות'דיגע מחלוקת איז ווייסן ס'איז דא די מסורה און ס'איז דא די מקרא, מסורה מיינט וויאזוי די ווארט איז געשריבן געווארן, וואס וואס די וואס די משמעות פון אויבן אויף די ווארט איז געשריבן געווארן, און מקרא ווייט די וועג וויאזוי מען ליינט עס. איז אוודאי יעדער איינער מסכים אז ביידע זאכן זענען אמת, מסורה און מקרא זענען אמת, די שאלה נאר וועלכע איז די אם, וועלכע אם מיינט, איך ווייס נישט וואס מ'כאפט אן אם, מ'כאפט נישט אן אב, אבער בקיצור די פוינט איז וועלכע איז די שורש און וועלכע איז נאר אזוי ווי די קינד, וועלכע איז די עיקר, איז רבי עקיבא, רבי אליעזר האלט אז די עיקר איז די מסורת, ממילא אין די מסורה שטייט די לשון בבגדו איז מלשון בגידה, ווייל אויב ס'וואלט געמיינט בגד וואלט געדארפט שטיין מיט א י', מה שאין כן רבי עקיבא האלט יש אם למקרא, די עיקר איז די מקרא, ממילא מ'ליינט עס ליינט מען דאך עס בבגדו אזוי מיט א י', און עס איז נישט נישט מ'ליינט נישט בבגדו אזוי ווי די אזוי ווי די מסורה, ממילא זאגט ער די עיקר איז די כוונה די בגד נישט בגידה. על כל פנים איז יעצט למעשה רבי שמעון אבער ער האלט יש אם למקרא ולמסורה, סאו ער האלט טאקע ביידע זענען ריכטיג, ווייל ער טאקע די תנא וואס האלט אזוי ווי רבי עקיבא אז מ'קען נישט פארקויפן ל ל ל ל אזוי ווי רבי עקיבא אזוי ווי רבי עקיבא וואס האלט מ'קען נישט פארקויפן לשפחה אחר אישות, אזוי ווי רבי אליעזר מ'קען נישט פארקויפן לשפחה אחר שפחות, און ממילא דאס איז טאקע פשט אין די שיטה פון רבי שמעון וואס מ'האט געהאט פריער, און די תנא פון די ברייתא גייט ווי די שיטה פון רבי שמעון בר יוחאי. קלערט די גמרא א שאלה, בעי רבה בר אבוה, יעוד, ווען א אדון איז מייעד די אמה, ער זאגט הרי את מיועדת לי בכסף מקנתך, איז נישואין עושה או אירוסין עושה? איז יעצט האט ער א דין פון נישואין, אזוי ווי א פרוי וואס איז א נשואה, און ממילא יעצט דארף שוין נישט האבן קיין חופה אויך נישט, זאל מאכן די נישואין אויכעט, אדער אירוסין עושה, אז זי ווערט נאר מקודשת מיט די געלט, אבער נאכאלץ דארף נאך אלץ צוקומען צו חופה, נפקא מינה ווען די סטעטוס פון נישואין און אירוסין, נפקא מינה איז ליורשה לטמא לה להפר נדריה. טייטש איז, אז די יורשה מיינט אז טאמער די ארוסה איז געשטארבן פאר זי נכנסה לחופה, וועט די אדון נישט ירש'נען אויב מ'האט נאר געמאכט יעוד, אויב מ'האט נישט געמאכט קיין חופה. טאמער ס'איז א נשואה, ירש'נט דאך הבעל יורש את אשתו. די צווייטע זאך לטמא לה, אז טאמער די ארוסה איז געשטארבן פאר נכנסה לחופה, איז אויב ער איז א כהן טאר ער זיך נישט מטמא זיין, אויב ער איז א ישראל האט ער נישט קיין מצוה זיך מטמא זיין, מה שאין כן אויב ס'איז נשואה מעג ער זיך מטמא זיין, אויב ישראל האט ער א מצוה זיך מטמא זיין לויט טייל ראשונים, ולהפר נדריה, טאמער זי איז אן ארוסה איז ער נישט מפר נדרים אליינס נאר בשיתוף מיט די טאטע, אזוי שטייט אין די תורה אין פרשת מטות. שאין כן טאמער זי איז נשואה איז ער מפר אליינס די נדרים, מאי וואס די הלכה? די אמת איז די פני יהושע שטעלט זיך אפ אז מהיכי תיתי זאל מען זאגן אז נישואין עושה, וואס איז בעסער קידושי יעוד פון עני קידושין דעלמא אז דו זאלסט מאכן גלייך נישואין, פארוואס עפעס זאל זיין אזוי? זאגט די פני יהושע אז ס'קען זיין די פשט איז זאגט די פני יהושע אז די צד פארוואס נישואין עושה איז ווייל דא פעלט נישט קיין מסירה לחופה ווייל היות ס'איז מסר האב לרשות האדון די שוין בבית האדון איז און ביד האדון לידו איז כאילו שוין דא א מסר לחופה. דא פעלט נאר אויס די קנין, אבער ס'פעלט נישט אויס די מסירה לחופה, איז ער אידאך בעצם בבית האדון. דאס איז די פשט אין די גמרא. רבי ישמעאל זאגט אז ניין, אז בכלל נישט קיין קשיא, מ'קען נישט פרעגן קיין קשיא, ווייל היות מ'האט פריער געשמועסט אין די ריטב"א אז די אישות פון אישות פון אמה עבריה איז נישט די זעלבע געהעריגע אישות, אפילו למסקנא איז שוואך און שטערקער, ס'איז נישט קיין שום ראיה אז די געהעריגע דרכי קידושין גייט צו מיט א לעוועל פון קידושין אירוסין נישואין, קלערט די גמרא ווער זאגט אפשר די מין קידושין גייט גלייך מיט נישואין, מ'קען נישט צושטעלן, ס'איז שוואכער און שטערקער, דאס זאגט רבי ישמעאל אזוי קען מען מסביר זיין פשט אין די גמרא. על כל פנים. איז זאגט די גמרא, זאגט די גמרא ווייטער, זאגט די גמרא, תא שמע, תא שמע, אונז האבן יעצט געלערנט אין די ברייתא געשטאנען בבגדו בה, כיוון שפירש טליתו עליה שוב אינו שוה למוכרו, איז משמע, זבינין הוא דלא מזבין ליה, הא יעודי מייעד ליה, אז די טאטע טאר נישט פארקויפן די שפחות נאכדעם וואס, טייטש אז די טאטע קען נישט פארקויפן בתו לשפחות נאך אישות, נאך די יעוד, אבער ער מעג איר גיין מקדש זיין פאר א צווייטע מענטש, שטייט אז ער קען נישט פארקויפן, אבער מקדש זיין קען ער יא. ואי אמרת נישואין עושה, כיוון דנישאת שוב אין לאביה רשות בה. אויב דו זאגסט אז וואס ס'מאכט נישואין, איינמאל ס'איז נישאת האט שוין טאטע נישט קיין רשות אין אים. רש"י מסביר, פארוואס זאג איך אז ביי נישואין איז כיוון שנישאת שוב אין רשות בה, נאך קידושין קען מען זען, קען מען, איז יא, דא זאגט די נידון דא סוגיא, וויפיל מאל, צו ער קען גיין נאכן פארקויפן, נאכן מקדש זיין, אבער נאך נישואין זאגט רש"י איז קלאר נישט אזוי, די גמרא איז נישט מסביר די מקור. רש"י זאגט צוויי מקורות, איינס, מ'זעט ביי נדרים אז די תורה האט מפקיר געווען אינגאנצן מרשותו, יא, אז ביז יעצט איז געווען, איז געווען ברשות האב והארוס, ו, און דא יעצט איז אינגאנצן ארויס פון, איז יעצט אינגאנצן ברשות הבעל, זעט מען ווען נישואין גייט זי אינגאנצן ארויס פון טאטנ'ס רשות. נאך א זאך לגבי ירושה זאגט רש"י, לגבי ירושה דער בעל איז יורש אשתו, און ממילא על כרחך איז אינגאנצן ארויס פון רשות פון דער טאטע. די זאך פון רש"י זאגט לגבי ירושה איז זייער שווער, נישט אמאל רעדט פון בריסקער רב ר' וועלוול האט זיך געשטעלט אויף דעם, דער בעל איז יורש אשתו נישט מכח ס'דא א יציאה פון רשות אביו, מכח ער איז רשות ערו, וראיה, אב איז יורש את בתו בוגרת אפילו ס'איז יוצא מרשותו. מילא וואס איז וואס איז וואס איז די צושטעל בכלל? וואס איז די צושטעל ביי דעם? נעם רבי לייב שטיינמאן, רבי לייב שטיינמאן אין איילת השחר, ער וויל אויפבויען פון אונזער סוגיא אז די סיבה וואס א אב יורש עס האט צו טון מיט תוס' בבא בתרא, אבער ער וויל מחדש זיין אז די סיבה וואס א בעל איז יורש את אשתו איז נישט ווייל שארו, נאר די ווארט איז בעצם ס'איז א חלק פון די קניני ממון וואס ער האט, ס'איז א חלק פון די נכס ברשותו, ס'איז א חלק פון די זאך, און ער בויט עס אויף פון אונזער סוגיא, געבויט אויף די שאלה, אבער נישט וואס איז פשט דא אין די גמרא. על כל פנים, זאגט די גמרא, איז אלא לאו שמע מינה אירוסין עושה, ס'מאכט אירוסין, ממילא אויב אזוי איז איז נאכנישט ארויס פון רשות פון די טאטע, ממילא קען ער גיין מקדש זיין, ער קען נישט גיין פארקויפן, זבינין דלא מזבין, אמר רב נחמן בר יצחק ניין ס'נישט קיין ראיה, הכא בקידושין דעלמא קאי, ברייתא רעדט נישט ביי קידושין פון אמה עבריה וואס איז די אמה עבריה וואס די אדון האט געמאכט יעוד, נאר מ'רעדט דא אז א מענטש האט סתם מקדש געווען א טאכטער און נאכדעם איז די ארוס געשטארבן האט ער גע'גט בשעת די קידושין, והכי קאמר, איי שטייט דאך אין די ברייתא נישט אזוי, שטייט דאך קלאר אין די ברייתא, שטייט דאך קלאר אין די ברייתא אז כיוון שפירש טליתו עליה איז לכאורה רעדט מען דאך בבגדו בה רעדט מען דאך פון א פון א פון א פון א אמה, ניין ער מיינט אזוי צו זאגן, כיוון שפירש טליתו מיינט כיוון שמסרה אביה למי שנתחייב בשארה כסותו ועונתו, דאס מיינט עס למי שנתחייב, אז ווייסט מען אפילו טאקע די חיובים קומען נישט למעשה נאר נאך די נישואין, אבער די שעת החיוב איז בשעת די קידושין, די ראשונים זענען מוכיח דאס אז ווען איינער מאכט א קידושין על מנת שאין לך שאר כסות ועונה איז א מעשה מה שכתוב בתורה, פרעגן די ראשונים וואס עפעס, די חיוב איז נאר נאך די נישואין, די קידושין איז נישט מחייב קיין שאר כסות ועונה, זאגן די ראשונים ניין, זעט מען פון דעם אז די שעת החיוב איז בעצם די סיבת המחייב איז די קידושין, נאר די שעת החיוב איז די נישואין. און דאס מיינט צו זאגן אז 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 ווען ער זאגט אז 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 ווען מען האט געזען די ברייתא פריער איז געשטאנען אז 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 געשטאנען אין די ברייתא כיוון שפירש טליתו עליה מיינט נישט צו זאגן אז אויב אדון האט געמאכט יעוד, נאר כיוון שפירש טליתו מיינט אז אויב די טאטע האט שוין איבערגעגעבן פאר איינעם וואס איז נתחייב בשאר כסות ועונה, שוין. זאגט די גמרא תא שמע אין מוכרו לקרובים, אז א טאטע קען נישט פארקויפן פאר קרובים, ווייל וויבאלד מען קען נישט מקיים זיין די מצוה פון יעוד, ווייל וויבאלד מען קען נישט מקיים זיין די מצוה פון יעוד, און חזל האלטן אז זיי זענען ראוי צו קענען מקיים זיין די מצוה פון יעוד, און קרובים קען זיך נישט מקיים זיין ס'איז א ערווה זיי קענען נישט גיין וואוינען מיט די קרובים, משום רבי אליעזר אמרו, מוכרו לקרובים קען יא, די יעוד איז נישט מעכב, ושווים אבער זענען אלע אייניג שמוכרה, טאטע קען פארקויפן אלמנה לכהן גדול גרושה וחלוצה לכהן הדיוט, אפילו ס'איז אסור צו חתונה האבן מיט זיי, וויבאלד אויב די קידושין איז תופס, איז קען די טאטע פארקויפן, ס'דארף נישט זיין ראוי צו קענען וואוינען ממש, דארף זיין ראוי לקידושין, ווייל ס'איז ראוי לקידושין, האלט נישט רבי עקיבא אז אין קידושין תופסין מחייבי לאוין, תופס ממילא איז די מכירה יא גילטיג, מנא האי אלמנה היכי דמי. אילימא דקידשה נפשה, אויב מ'רעדט זי האט זיך אליינס מקדש געווען ווען זי איז געווען א קטנה און דער מאן איז געשטארבן, אלמנה קרי לה ליפטר אלמנה, זי האט זי קען זיך נישט אליינס מקדש זיין ווען זי איז א קטנה, די קידושין איז בכלל נישט חל, אלא דקידש אביה, און נאכדעם איז די ארוס געשטארבן, יעצט וויל די טאטע גיין און פארקויפן פאר אמה עבריה, מי מצי מזבין לה, והיינו דמוכר בתו לשפחות אחר אישות, דעמאלטס איז מ'קען ענטפערן גייט ווי ר' אליעזר, די ראשונים זענען מסביר מ'וויל נישט ענטפערן גייט ווי ר' אליעזר, ווייל ר' אליעזר איז שמיטה היא, אדער מיינט ער תלמידים פון בית שמאי, אדער ער איז געווען אין חרם, מ'זוכט נישט צו ענטפערן אזוי פשט אין די ברייתא, אמר רב עמרם בר יצחק הכא בקידושי יעוד. דא רעדט מען בעצם רעדט מען אויף וואס אז אויב די טאטע האט פארקויפט די טאכטער פאר א אמה און מען האט מייעד געווען די פרוי און מען האט מייעד געווען די פרוי פאר זיין זאל זיין די אדון האט מייעד געווען די פרוי זאל זיין פאר אים פאר א מייעד געווען די אמה זאל זיין פאר אים פאר א פרוי און יעצט וויל די טאטע גיין און פארקויפן. פאר שפחות, וואס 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 די טאטע מעג דאך פארקויפן די שפחות אחר שפחות לויט די שיטה פון רבי עקיבא, און איי לכאורה די אדון האט דאך שוין מייעד געווען פאר א אשה, איז ער האלט אז מען איז נישט דן ווי די טאטע האט, מען איז נישט דן ווי די טאטע פארקויפט פאר א שפחה לאחר אישות, ווייל שפחה לאחר אישות מיינט ווען די טאטע האט שוין געמאכט די אישות, אבער דא מען וועט גיין ווי די שיטה פון אליבא דרבי יוסי בר יהודה דאמר וואס ער זאגט אין דף י"ט עמוד א' אז מעות הראשונות לאו לקידושין ניתנו, ממילא לויט אים איז די אדון נישט מייעד די כסף וואס ער צאלט פארן טאטן, נאר וואס דען ער איז מייעד די זכות שעבוד פון די געלט וואס איז נאך געבליבן אז זי דארף נאך ארבעטן, און מיט די הנאה אז זי דארף שוין נישט ארבעטן, מיט דעם איז ער מקדש. קומט אויס אז עס הייסט נישט ווי דער טאטע געבט איר איבער פאר קידושין, ס'הייסט ווי די אדון מקדש מדעת עצמו, ממילא איז וועגן דעם מעג די טאטע יא גיין פארקויפן נאך וואס ס'איז נתאלמנה ונתגרשה לה, ווייל ס'איז נישט קיין שפחה אחר אישות, עס מיינט אחר אישות מיינט נאכדעם וואס די טאטע האט געמאכט די אישות, וויבאלד ס'איז נישט זיין אישות און זי איז נאכנישט געווען קיין נשואה, איז קען מען יא גיין פארקויפן. ואי אמרת נישואין אותה כיון שנישאת שוב אין לאביה רשות בה, אלא מאי זאגט די גמרא איז א ראיה פון דעם אז וואס אז אירוסין אותה, דאס וויל די גמרא ברענגען א ראיה אלא מאי אז וויל די גמרא ברענגען א ראיה אז וואס אז אירוסין אותה, מארגן זעהן ווייטער די המשך פון די ברייתא.